טוב. ערב טוב לכולם, ערב טוב ibonchauvin, ערב טוב. Ahung lhung ding Sabbath na hi Parashat Devarim isim diu tan, tuni sei diu chu Parashat Devarim chungchang thu sei u hitin. Parashat Devarim chungchang thu ahi, Parashat Devarim sunga hi Moshe Rabbeinu in Am Israel te eiphonau. Am Israel te in Chet HaMeraglim, gamvelhi a che ho chungchang thu aseina chungchang thu hintin. Tuni i parasha uva isei diu chu hile, Tisha B'Av chungchang thu hung sei u hitin. Tun, abul patpatna in, Devarim. Devarim chungchang thu introduction kan bol ding, chujou teng le Tisha B'Av halakha chungchang thu kan sei ding, chujou teng le kana chungchang thu, Am Israel te lhaleh gam a ana ka dan, ana kanau chungchang thu isei diu. Chujou teng le hiche kana chu Yosef kana toh ipu ipa teu, inu teu ho kana jouse toh in mehbeh ding uvin tin, hiche kana ho toh Beit HaMikdash kisuhset chungchang thu chu in jopmat diu hin tin, hiche ho jouse chu tuchung i parasha u, Parashat Devarim sunga kimusoh kei hin tin. Tun pan utin, Ele Devarim. Athucheng pa chu, Devarim thucheng pa hilchetna pe masa u hitin. Ele HaDevarim. Ele HaDevarim ti chu ipi ham ti ahile, Ele kiti hi Gematria ikhohna hile, Chida in. Chida in Gematria ikhohna hile 36 apha e ti chu. Lamed toh, Aleph toh Lamed. Ti meimei vang chu, vele chun Aleph Lamed Hei, 36 hin tin. Hiche 36 pa chu ipi ham iti ahile, nikho 36. Ipi nikho 36 kiseina ham itile, Moshe Rabbeinu athi masanga, ni 36 sunga, Devarim lekhabu sunga, Parasha 11. Parasha 11 jouse hi ni 31 sunga asei. Hiche hi Moshe Rabbeinu in achate ho eihilnau, eigihnau thucheng ho ngen. Hiche parasha ho jouse, parasha 11, Devarim lekhabu sunga parasha 11 um ho hi Moshe Rabbeinu in ni 36 sunga asei chai. Hiche chu, hiche hi Torah te, Chazal te pao a, Devarim lekhabu hi ipi ti amin vo uvam tile, Sefer HaMishneh tiu chu. Sefer HaMishneh chu ipi ham ti ahile, Mishneh ti chu repetition tina ahi chu. Repeat bolna tina ahi chu, Mishneh ti chu. Ale, Ele HaDevarim iti pau hi. Injo le 36 chungchang thu chu in sei kit ding uvin tin, Devarim ati chu. Devarim hi ipi thucheng toh, ipi thucheng a pat na hung kiladoh thei kit ham, hung kiladoh kit ham itile, Devorim. Devorim kiti chu ipi tina ham, khui. Khui tina ahi chu. Hiche thucheng ho hi le ding, athucheng akisei dol a le ding hile, hiche thucheng kisei ho hi tina ahi chu. Ahivanga hiche chun asunggil a ipi vetsah am ti chu. Kli Yakar in. Kli Yakar in, Devarim ti a kona ipi koudoh thei um am iti ahile, Devorim. A source akibang e ti chu. Devarim source toh Devarim source spelling kibang e ti chu. Achuti ahile, ipi aseina ham, Moshe Rabbeinu in, hiche thucheng ho Torah ho hi, na ngai uva ahile, atina ahi chu. I ngai uva ahile, hamphatna, vangphatna, eia dinga thilpha. I ngailou ahile, eia dinga, i chu, i ngailou ho sese chu, ei chunga hung chu ding, vangsetna lang hung chu diu ahi ti chu. Achuti tabang a, hitobang ma a chu, Devarim, Devorim iti pau. Khui jong chu, aju i neh le lhum in tin, akhui in eide le na ahi chu. Pathen thu kiti chu, Torah thu kiti chu, i nitna, i jui a ahile, khuiju nepa tabang nahi ding. Na jui lou ahile, akhui in nade, adepa tabang nahi ding ahi tina ahi chu. Langkhat kitna, Mishneh Torah kiti in tin, Chachamim te pao a Devarim lekhabu hi. Chamisha Chumshei Torah iti chu. Mose lekhabu nga ho. Lekhabu nga ho lah a li ho cheng chu. Devarim lekhabu masanga lekhabu jouse chu. Hiche ho jouse hi Pathen in Mose Rabbeinu kihoupi a, Pathen a kon ngen tabang hin tin. Devarim lekhabu hi ahile, Mose Rabbeinu lekhabu hi chu, aman ajih hi chu. Ama in lekhabu li ho jouse chu shortcut a, Abailam a, mihemte hetthei ding dol a, bailam chakhen, chomcha khat a, hathen a, aseina hi ahi chu. Hiche chu Devarim kiti ahi chu. Injo tengle Gaon Mivilna a kona ahilchet nung in sei ding uvin tin, tun veleu hen Kli Yakar in ipi asei em ti chu. Kli Yakar in, veleu chun tuchung parasha uva chu, bung 1, chang 43na a chu. Or HaChaim in jong asei in tin, Or HaChaim in, ni 36 sunga, Israel te achonsetna ho jouse chu aphon ahi ahi chu. Hiche lai mun a nachonset nau. Hiche lai Rephidim a nachonset nau. Hiche lai Peor a nachonset nau. Ichonsetna ho jouse chu Arvot Moav, Moav a ichonset nau. Shittim a ichonset nau. Peor a ichonset nau. Twikhanglen in galkai uva ichonset nau. Lashon hara isei nau. Mana iseiset nau. Agam velhi a che ho, Korach nungjui ho, ban le bongnou lim semthu ihouna ho. Hiche ho jouse chungchang thu a Moshe Rabbeinu in eipho nau ahin tin. Ale eipho chu iti phat a eipho ham iti ahile, ama thi ding kon. Ni 36 masang, Moshe Rabbeinu thi masang, ni 36 masang a eipho chu. Hiche Devarim lekhabu asut jou, ni 36 jou a hi, Moshe Rabbeinu in Devarim lekhabu asut chai chet, sut chai chai a, thi ta, thi ahi chu. Ni 36 masang a Am Israel te apho. Chuti ahile, Eretz Israel lut ding kon. Eretz Israel lut masang jep ni 36 masang tina hi ahi chu. Achuti ahile, Eretz Israel a lut ho chu koi koi ham? Lhale gam a hung peng ho bou. Chonsetna neilou ho, bongnou lim semthu ho lah a jaolou. Agam velhi a che ho lah a jaolou ho. Shittim a chonsetna ana jaolou ho, Moav chonsetna ana jaolou ho. Peor, Baal Peor houna a ana jaolou ho. Hiche ho ngen chang chu hiche a mi pho ho jong chu. Chonsetna a jao khalou ho ngen chang apho, ipi kana ham ti chu. Or HaChaim in. Napho nom ahile, ana chonse ti ho lou chu, napho tong o. Tua achonse talou ho. Atu achate ho loi napho a ipi kana ham ti chu. Or HaChaim in akana e ti chu. Ipi jeh a hitia chu ipho thei u ham? Ipi jeh a ana chonse te pho lou a, ipi jeh a chonse lou te ho apho ham iti ahile. Hiche a kona jildoh thei chu ipi ham ti ahile. Akhang a temple kisah doh louna khang chu asuse te tabang chet nahiuve tin ahi chu. Moshe Rabbeinu in ipi jeh a hitia, Peor a nachonsetna, Moav a nachonsetna, Twikhanglen galkai a nachonsetna, ti ho chu ipi jeh a asei ham? Hite khangte koma chu, atute koma chu, ahephalou te koma asei chu. Ipi jeh a asei thei ham tile, nangho hiche chonsetna ho chu nasemphat louva ahile, nangho chonset tabang banga kila ahi, tin ahi chu. Chuti ahile, ikhang uva temple akisah doh louva ahile, eiho suhset, tin ahi chu. Asuse koi ham, eiho ihiu, tin ahi chu. Ipu ipate chonset jeh a se ahi, iti lou diu. Eiho khanga kisemphat lou, eiho khanga kisah doh lou ahile, kei jeh a kisuse ahi, eiho jeh a kisuse ahi, tia ikilah u ngai ahi chu. Chuna dinga chu Or HaChaim in Devarim lekhabu a kona eihilchet peh uvin tin. Chukit jongle, Chida in asei bena a chu. Chida in ipi ti asei ham? Ele haDevarim, ele chu Gematria 36 ahi banga chu, khang jouse a hi, Moshe Rabbeinu athi masang, ni 36 masanga, Am Israel te apho a ahilcha a tabanga chu, akhang jouse a eihil diu. Khang jouse a generation, generation jouse a hi eihil diu le eilamkai diu le hou lama eilamkai diu le eipuihui diu. Mi 31, mi 36 aum jing jeng ngai e ti chu 36. Tikkunei Zohar in, hiche 36 chu Eretz Israel a bou hilou, gampam lama jong 36, Israel gama jong 36. Ahi gelgel, 36 ahi gelgel ngai e ti chu. Hiche 36 ho chu aumlou ahile, leiset ding jou lou ding ahitai ti chu. Moshe Rabbeinu tabanga eiphoh thei diu. Koi ham mi phoh thei ding chu? Aman chonsetna kiti mong mong neilou. Ama nulna bei thet ahile bou, nang nulna bei nahile bou, mi naphoh thei. Akhuti ahile, ikhang uva mi 36 ho chu nulna bei ahi u ngai, mi 36 nulna bei a um ngai tin ahi, hichu Moshe Rabbeinu tabanga eiphoh thei ding, mi 36. Hichu hintin, aban le, injo teng le Kli Yakar. Tun Kli Yakar a lut utin. Kli Yakar in ipi asei em? Tuchung parasha uva chu, Ben Paran, Ben Tophel, Paran toh Tophel kikah a, ati ahi chu. Ben Paran, abana Ben Tophel. Ben. Ben kiti hi ipi jeh a avel, avel a asei ham ti chu Kli Yakar in dohna anei intin, hi parasha uva chu. Ben Paran, Ben Tophel, khumin toh khumin kiseina ding jouse Ben, Ben, Ben ati soh kei. Ipi jeh a Ben pa chu aha sei tinten ham? Ipi jeh a Ben pa chu mun tina jao ham? Iti ahile, ajeh chu ipi ham? Hiche teni mun a hi ve leu chun, hiche teni mun hi ahe ti chu. Ben Paran toh Tophel. Paran toh Tophel kikah hi ichonsetna pau. Hiche laiya Bet Hamikdash hung kisuhset lona pa. Chonsetna chu hoiya hung kipan ham? Paran toh Tophel kikah a ichonsetna ho jeh a chu Bet Hamikdash hung kisuse hintin. Ahile chu, hiche pa chu a main topic hi ahi chu. A main chonsetna, i main chonsetna pau chu hoiya um ham? Ben Paran toh Ben Tophel kikah a chu um hintin. Hiche kikah lah a chu aum pet nauva, hiche kikah lah a ngahmun asem uva hi gamvelhi a che ho asol u. Gamvelhi a che ho jal a, hitia chu chonsetna hung kipan hintin. Chujou a chu Chet HaEgel jong, Paran toh Tophel kikah a ngahmun ho a chu ipi ipi chonsetna ana bol uvam iti ahile, Chet HaMeraglim, gamvelhi a che ho chonsetna toh Chet HaEgel, bongnou lim semthu houna. Hiche teni hi Paran toh Tophel kikah a ngahmun ho a chu ina bol u chu. Ahile, hiche teni kikah a chu. Chuti ahile hitobang chonsetna ni ibol man uva chu, hiche khopi ho jouse min aseina dinga chu Ben, Ben, Ben ati khelkhel ngai ham ti ahile, hinge ti chu ipi jeh ham? Hiche teni kikah a ngahmun a um pet uva, chonsetna, hiche chonset teni, thupi tah teni ana boldoh tah jeh uva chu Bet Hamikdash hung kisuhset lou. Bet Hamikdash hung kisuhset louna dinga 17 Tammuz a pat 9 Av kikah chu ipi kiti am? Ben Hametzarim hung kiti ahi chu. Hiche Paran toh Tophel kikah a um lai sung uva chonset aboldoh jal uva, a result hung potdoh, Bet Hamikdash hung kisuhsetna chu. Hiche kah sung chu ipi hung kiti am? Ben Hametzarim. Ipi jeh ham? Ben Hametzarim hung potdoh ding ahi jeh a chu, tuchung i parasha uva, Paran toh Tophel kikah lah a chu thucheng Ben, Ben chu avel vel a hung kisei ahi ti chu. Ti chu a producer ahi chu. Ahile tun, Moshe Rabbeinu Ele Devarim, Devarim thucheng a eihil u nom u chu, Ele ati pa hin, bongnou lim semthu ina houna pau chu eikom u peh u, eihin u, hin eipeh u. Direct hit hilou, indirect a eihil u ahi ti chu. Hiche a kona Moshe Rabbeinu a kona ijildoh thei jong chu, mi hil a, mi ikhat dinga ahile, mi pho dinga ahile, indirect a sei ding ahi ti chu. Ti chu, hintin Devarim lekhabu, Devarim ti pa introduction kahin bolna hintin, injo teng le, i parasha uva kona, Ben Hametzarim chungchang thu ihung lut diu, chuteng le Chet HaMeraglim, hiche gamvelhi a che ho, Moshe Rabbeinu in gamvelhi a che ho aphona chungchang thu a kona chu present life pa in hung lut diu intin tun. 9 Av halakha neo khat sei utin, iti kimanchah diu ham? Alhangpi bou kahin sei ding hintin, a detail halakha ho chu le, bli neder, kasei thei pon, kakihahsel pon, Pathen in phat pha eipeh uva ahile, eithei a phat um ahile, Pathen in aphatsah ahile, Motzei Shabbat le Tisha B'Av nilhah teng le, kikhop jou teng le, live shiur hin bol nau hitin. Tun, a detail halakha hilou. alhangpi halakha ana sei utin. Number 1, Tisha B'Av nia hi halakha nga um intin, bol phal lou nga um intin, an neh phal lou, kisil phal lou, thao kinu phal lou, lupna lup phal lou, tui don phal lou, ti ho, kisavun kengkoh bu phal lou, ti ho na. Hicho chu hin ale, an neh phal lou chungchang thua chu, chole she'en bo sakana. Mi khat chu Yom Kippur toh kikhetna chu ipi ham? Yom Kippur a chu damlou, life in danger hilou. Anatna chu danger hilou, thina thei dammona hilou. Luchang nat ho, ai, kahepoi ipi ho. Hiche ho jeh a, hiche tabang anat jeh meimei a chu, an ngol lou a um theilou, ana ngol teitei ding Yom Kippur nia chu na. Hinla, Tisha B'Av a hi themkhat hung nem jep intin, hung dai jep intin, chole she'en bo sakana. Sakana umlou a, dammona anei, ahivanga chu danger hilou, thina thei dinmun leu hilou, hijeng jongle, angol ngai poi ti chu. Ale tun zaken, tehse akum tamta, atha lhasam ta ahile, patur min hachom. An angol ngai poi ti chu. An angol ngai lou. Chukit jongle, dammo, itobang dammo ho chu, sakana hi hih jongle, langkhat kit a na hih jongle. Itobang hon angol lou thei ham tile, sukeret tile, diabetes vei ho. Diabetes vei hon jong an angol kha uva hijongle bui kha thei um intin, chutobang jong angol ngai lou intin. Chole, zaken ti chu, tehse, dammona jong anei lou, adam a dam thei. Ahivanga athachau hita, ate a ate hita, ahan a han hita. Chole pinimi nei hih jongle, natna dammona nei hih jongle, angol lou ding ti chu. Angol ngai poi ti chu. Chazon Ovadia, page number 279 na chu kijih ahi chu. Hinla amapa chun, an aneh ahile, tobanga tehse, an ngol tehse, dammo jeh hilou a, thachau tah jeh a, an ne ding pa ho loi chun, an aneh uva hijongle, pakhot, pakhot na, athem, athem a bou neh diu ahi ti chu. Khatvei ni a tui tah, nom tah neh ding lou, athem, athem a bou neh ding. Abana, yoledet, nao nei toh, nao noi chep lai nei ho. Nao nei jou til. Nao nei jou til ni sagi sunga hi. Tu hapta a chu Sunday nia chu nao nanei. Hello, Monday nia chu nao nanei. Ni sagi sunga. Nao nanei jou a pat a ni sagi sunga hi Tisha B'Av alhun kha ahile, automatic a nangol lou ding ahi jing. Imacha seitam be ngai lou, ngol lou ding ahi jing. Okay? Hinla, ni sagi aval ta a. Nanao nei jou, ni sagi jou nung lang peh a, Tisha B'Av hung lhung ahile vang, nangol thei e ti chu. Poskim atamjo in na, ngol ding ahi ti chu. Ni 30 sung. Ni sagi jou a pat a, ni 30 sung sese a chu, angol thei e ti chu. Maran Ovadia in, Zichrono Livracha, Maran Ovadia in, Harav Ovadia Yosef in ipi ti asei em ti ahile, patur. Angai poi ti chu. Ni 30 chen jong angai poi. Ana ngol ngai poi ti chu. Ale tun. Naonoi chepsah ho jong, ahithei uva ahile, angol thei uva ahile, angol diu. Ale tun, naovop. Naovop ahile vang. Hinla tulai khanga hi khulsa, yerat khulsa, dammona thahat, thalhomna pa hi leiset a um tan, hijeh a chu, naonoi chepsah lai ho jong, thao achao val ding ahile, angol lou thei uve ti chu. Hinla abortion bol. Naosi, anaosi. Ni 40 aval jou nunga nao kitanglha naosi ahile vang, angol lou ding. Okay? Ni 40 alhin masanga, anaovop a pat a ni 40 alhin masanga hipil, kitanglha sikha ahile vang, angol ding ahi ti chu. Ni 40 alhin jou nunga si ho vang chun ahile angol ngai lou. Okay. Anaovop chu ni 40 lhing ta. Ni 40 jou nunga si. Ni 40 jou nunga asit. Asit jou a pat a ni 30 kikah, lhakhat sung kikah a chu Tisha B'Av lhun kha le angol lou ding. Hinla, lhakhat aval tah le vang, abortion ahi jou a pat na, lhakhat aval jou a vang, Tisha B'Av hung chuh kha le angol ding. Hiche masanga vang chu angol lou ding. Ale tun, tua naonei chungchang thu, tehse chungchang thu hilou a, numei, naovop, noi chepsah lai, naonei jou til, abortion, ti ho chungchang thu in, angol lou ding ho chun, hitabanga ngol lou dinga kisei numei ho chun, an aneh teng ule, pachot, pachot pa angai poi ti chu. Them them a neh pa chu angai poi ti chu. Chazon Ovadia Ta'anit, page number 288 na chu. Alhangpi a tamjo chu ahi thei chana chu ahile, naovop ho hin ahile vang, naovop ahilou le, nao noi chepsah lai nei ho in ahile vang chu, a doctor te akidoh a pha ahi ti chu. Doctor te in nikhat tou an nangol ahi, nikhat tou an nangol jongle, na thil ikhat thei ahi, ti ho vel, na pung thei ahi, ti ho vel asei uva le chun ngol lou ding in tin, doctor kidoh ngai chu. Ale tun, koi koi ham angol ding chu an ngol ding ti ahile, chapang kum 13, pasal chapang kum 13 toh nikhat aval tah le, Tisha B'Av a an angol ding. Tunia bar mitzvah ahi. Jing khu Tisha B'Av hi pai. Ahile vang angol ngai nai poi ti chu. Kum 13 toh nikhat aval angai e ti chu. Okay. Numei jong chuti ma. Kum 12 toh nikhat alhin ngai. Chapang ho hile patur uvin tin, chapang ho chu an ngol ngai lou. Tua isei u an ngol ngai lou ho jouse chun Havdalah akiman diu. Motzei Shabbat tu, Motzei Shabbat le hin. Havdalah aman diu, an aneh diu kon le Havdalah aman diu. Ajeh chu, Havdalah man masanga imacha neh phal lou, imacha don phal lou ahi jeh a, Havdalah akiman diu. Eiho angol ding ten ahile, Havdalah man ngai lou. Ipi jeh a Havdalah khu man teitei ngai ham, iti ahile langkhat kit na chu. Tui don theina ding, an neh theina ding. Tisha B'Av nia an ineh lou diu, tui don lou diu chu la. Hijeh a chu, kaisao thei ahi ti. Ajing kit lang le bou man thei ahi ti chu. Ale tun, sandal chungchang thu ahi. Savun kengkoh chu Shabbat nia hi savun kengkoh hoitah, Shabbat nia special tah a kengkoh nanei chu. Shabbat nia hi sandal meimei nabu a Shabbat nakikhop thei lou ahi chu. An kilom lou ahi chu. Shabbat nia kilom lou, akilom dinga, vetnal dinga hi smart tah nakivon, kengkoh smart tah nabu. Ale hitabanga kengkoh smart tah nabu chu, Shabbat ni nikho a nakhel thei lou ahi chu. Chun ladoh a sandal lui dehduh, se dehduh, hoimo dehduh nakabu ding chu phal lou ahi chu. Achuti tah ahile, ahivanga chu la Tisha B'Av hi, nilhum masanga kona savun kengkoh bu talou ding ahi chu. Shabbat nia, Tisha B'Av nia hi savun kengkoh bu phal lou ahi a, savun kiti po mong bu phal lou ahi tah jeh a chu, itih teng le savun sut ding ham tile, nilhum masanga sut ding ahi. Ale tu chunga hi, tu kuma hi, nilhum masang chu Shabbat hi nalai chu la. Bui kit ta chu la. Shabbat nia hitabanga chu von kalheh lele ding, savun kengkoh nasutna sandal nakabu ding chu, ahoimo pa nakabu ding chu phal lou ahi chu. Ajeh chu Shabbat nia kona nikho danga dinga kigot pa chu phal lou hintin. Chutia le ipi nabol ding ham? Shabbat tia chu nangah doh ding, nilhum nangah doh ding. Nilhum nangah doh ding intin nilhum jou minute 20. Minute 20 jou teng, nilhum jou a pat ni minute 20 jou teng le chun, nakhel thei ta chu. Savun kengkoh naladoh a, nylon kengkoh, sneaker ham kahepoi, savun ajao louna popo chu bu thei jeng ta chu. Ale tun, Seudat Mafseket, an neh akhum khana kiti intin, Seudat Mafseket chu, an ngol ding kon ho ahi, a Seudat Mafseket um ji intin, tu chunga Seudat Mafseket din pa um behseh lou intin, Shabbat ni kichai, Shabbat kichai chai a lut ahi jeh a chu. Seudat Mafseket a lhangpi a hi, Shnei Tavshilin neh phal lou kiti hi a, an jat neh khom phal lou kiti hi a, atui seh seh toh meivam seh seh ana kine hi ji hin tin, lhung lai a kitou ji a, Seudat Mafseket teng le. Hinla tu chunga hi ahile, Sabbath ni Seudat Shlishi chu, Seudat Mafseket ahi ta jeh a chu, lhung lai a tou lou ding, an chi khat bou neh ho um talou. Anop le, chi jakhat jong neh thei ta chu, Seudat Shlishi a chu. Seudat Shlishi a nanop le, sa jong naneh thei nalai, yain jong nadon thei nalai. Seudat Shlishi a chu. Seudat Shlishi naneh chai chai le, inge, nilhum masang, minute 10 a chai gu le chun. Seudat Shlishi chu. Seudat Shlishi a chu Solomon lengpa in leng ahi lai a, a an table chunga an neh ding jat jouse akim banga, aneh ji banga chu naneh thei nalai e ti chu Seudat Shlishi a jong. Ale tun. Sabbath ni, Tisha B'Av ni jingkah teng le hun kitho teng leu kisil phal lou ahi banga chu. Tui chu ikhut isil teng le, ikhut mu kah bou, ikhut jung kah bou. Ikhut jung kah bou tui sil ding ahi ti chu. Mai phit phal am ti le, mai phit phal lou. Namit che um ahile, nakhut na tia hi, nasuhtheng mei mei ding. Hanot phal am, kamkhu phal am ti le, kichur. Kichur, Chazon Ovadia kichur a chu, Shulchan Aruch kichur a chu, ipi ti asei em ti ahile, hinge ti chu. Hinla tui tam lou ding. Chule, ha nanot teng le, tia nakon ding ahi ti chu. Nakon ding, atui navalut louna teitei dinga nabol ding ahi ti chu. Hinla ahoi pen chu, kiven ahoi pen chu, hanot lou, kamkhu lou chu hoi pen ahi chu. Ale tun. 9 Av hi. 9 Av hi, Tisha B'Av hi, Sabbath ni ho vela achuh kha ahile. Kichon ji intin. Sabbath nia achuh kha ahile. Kichon ji, ipi ti kichon nam. Kimachon lou, kinungchon. Sabbath nia achuh kha le Sunday a kivochon ji ahi chu. Hinla an ngol dang ho ahile. Example a, Taanit Esther, 17 Tammuz kiti ho hi. Sabbath nia achuh kha ngei ngei uva ahile. Sabbath masang Thursday nia chu kingol ji ta chu. Kivochon, kimachon ji. Tisha B'Av vang kimachon ngai lou, kinungchon ji. Ipi jeh ham iti ahile tun. Tisha B'Av chu machon tan lang, Thursday ni chu ana ngol ta le chun. Anikhu hilou a ana ngol ta, Friday hung hita, Sabbath ni hung hita. Tisha B'Av tahtah pa Sabbath ni hung hita. Sabbath nin Mashiach hung ta le. Sabbath nin Mashiach hung ta le ipi nalo ding ta, na an ngol chu thon ta chu. Moshe na ngol ta chu. A Tisha B'Av nia chu ingol. Ale tun. Tisha B'Av nia ingol pau chu. Tisha B'Av masanga Mashiach ahung lou jeh a kingol ahi chu. A Tisha B'Av jou le ahung na dinga. Ale tun. Tisha B'Av kichai chai le, Motzei Tisha B'Av kichai chai le khun, Birkat Levana, Kiddush Levana kibol ji intin. Ipi jeh a Kiddush Levana kibol ham, iti ahile, ikinep nau chu. Tisha B'Av nilhah teng le hin jan le, Tisha B'Av kichai chai le, Mashiach peng ding ahi ti chu. Chuchu Eliyahu Hanavi in ahung phonpeh diu ahi ti chu. Hitabanga thilpha ahung suna dinga chu, Kiddush Levana suhthengna pa kinei paipai ahi ti chu. Tov. Chuchu hintin, Tisha B'Av chungchang thu a, nei khat pa. A halakha lhangpi pa hintin ti chu. Tun parasha lut utin. Parashat Devarim. Parashat Devarim, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר, בערבה מול סוף בין פארן ובין תפל ולבן. Iti u chu. Tua enjoy sei u Kli Yakar in. Ben Paran, Ben Tophel ati chu na. Bung khatna sunga chu kisei pai ta chu. Bung khatna sung mama chu Ben Paran, Ben Tophel ati in tin, tun ve leu chun, Ele HaDevarim ti pa chu. Hicha hi, hiche ho jouse ahin sei jou nunga hi, Moshe Rabbeinu Rashi in ipi asei ham iti ahile, Ele HaDevarim hiche ho hi ngai uvin, ti chu. Ipi ham hiche ho ti chu tia ahile, ina chonsetna ho jouse u chu chunga eiphonau, Pathen isuh lunghanna ho jouse asimlhah ahi ti chu. Ti chu hintin, i parasha u, Devarim a hi Moshe Rabbeinu in gamvetlhi ho chungchang thu hi sautah pi asei intin. Ti chu, hicha chun gamvetlhi ho chungchang thu alut utin. Gamvetlhi ho hi vele chun. Gamvetlhi ho a ihung lut diu hita ahile, Tisha B'Av toh hung kisai ding intin, tun, themkhat Tisha B'Av lut be kit utin. Tisha B'Av hi ipi ti kiminvo am ti chu, Eicha bung 1, chang 15 na a chu. Kara elai moed disbor bachurai ti chu. Ipi ti kiminvo am, Tisha B'Av hi tile moed tia kiminvo chu. Moed chu ipi ham, kut. Kut tia kiminvo chu Eicha a chu. Kut dang ho, an ngol dang ho khu chom kiti intin, Tisha B'Av hi moed ti chu moed, moed, moed ti chu kut, Pesach ho tabanga, Shavuot ho, Sukkot ho tabanga, moed kiti ahi chu. Langkhat kit na jong, moed tia kiminvo tabang banga jong, halakha a jong veleu chun, 9 Av masang, 9 Av masang mincha a chu. Tuni lha le, tuni lha hi 9 Av lhung kipan ding ahile, tuni mincha a chu, mincha a chu Tachanun kisei talou ahi chu. Ipi toh hung kilou am ta chu. Kut ho. Erev Pesach, Erev Sukkot kiti ho. Tun lha hi Pesach lhung ding ahile, tuni mincha a pat a chu, mincha kisei e, mincha a chu Tachanun ho kisei ji talou. Nale. Langkhat kit na Friday ni a jong. Nale, Friday ni a jong khu mincha a khu Tachanun kisei talou pi chu. Sabbath hung lut ding hita jeh a chu. Hitobang ma a chu, Tisha B'Av tun lha hung lut ding ahile, tuni mincha a chu, Tachanun kisei ji talou. Ipi jeh a ham. Khonung teng le ama hi, Tachanun kisei lou jeh le ama hi kut tia kiminvona jeh chu, khonung teng le kipa nikho hung hi ding jeh ahipoi ti chu. Hinla, themgao pan, themgao ten ipi asei uvem ti chu. Tzom harevi'i, tzom hachamishi, vetzom ha'asiri, leshason uleshimcha, ulmoadim tovim. Khonung teng le Pathen in, Tzom Revi'i, 17 Tammuz an ngol, 9 Av an ngol, 10 Tevet an ngol. Hiche ho an ngol jouse hi, kipa nikho a ahin suh ding ahi ti chu. Kipa nikho hung kisuh diu ahi ti chu. Hiche ho jeh a chu ham, hiche ho jeh a chu moed tia kiminvo ham ahipoi. Ahipoi ti chu. Hiche ho ding jeh chu ahile, Tzom Revi'i, 17 Tammuz jong chu hichu la. Khonung teng le kipana hung hi ding chu. Chuti ahile ipi jeh a moed tia na minvo lou, 17 Tammuz chu. Ipi jeh a Tisha B'Av bou moed tia na minvo ham. Ahipoi, ipi jeh ham, khonunga moed ahung hi ding jeh a, moed tia kiminvo hilou. Khonunga moed ahung kipana nikho ahung hi ding jeh a, ama masanga mincha a, Tachanun kisei lou. Ahipoi. Chuti chu hi dih poi ti chu. Khonunga kipana hung hi ding chu ipi pi o. 17 Tammuz jong chu la, 17 Tammuz jong hi a. Ahile 17 Tammuz masang mincha a chu, Tachanun kisei louna um kha am. Umlou pi Tachanun kisei chu. Ipi jeh ham. Tia ahile, Eicha in asei banga chu, moed tia kiminvo jeh ahi ti chu. Tun ale tun. Ipi kut mong mong ham ti chu. Ipi kut family hi o, Tisha B'Av chu. Kut danga ipi kibol o, kine a, kidon a, kikipah a, la kisa a, kikipah chu la, nom kisa chu la. Tisha B'Av a ipi na neh la. Imacha na neh lou pi a. Ipi kavana mong mong ham, ipi kavana ding mong mong a, tia chu sei ham ti chu. Sefer Kohelet, Kohelet thuhilpa, Ecclesiastes ham ipi ham kahepoi, eipao a chu. Kohelet in, Kohelet na chu, Perek Gimel na chu. Bung 3, bung 3na sunga chu veleu chun, phat jouse chungchang thu asei ve ta. Lekol zman va'et, lekol chafetz tachat hashamayim. Vannoiya phat jouse le, abitep jouse le, atekahpi jouse. Hiche chungchang thu aseina jouse a chu bung 4na a chu ipi asei em. Et livchot ve'et lischok. Kipa phat aumin, lhaset phat aumin. Naonei phat aumin, thi phat aumin. Dam phat aumin, dammo phat aumin, ti ho. Ima jouse aseina chungchang thu Kohelet a chu, abung 4na a chu, achang 4na katina slicha. Achang 4, bung 3, chang 4na a chu. Kohelet, bung 3 chang 4na. Et livchot ve'et lischok, ti chu. Rashi in, et livchot. Kipa, kap phat. Iti nikho ham kap phat chu. Iti nikho chu kap phat ham ti chu. Enjoy question doh u, 9 Av chu ipi kun o itiu chu na. Moed tin akiminvo e ti chu. Moed ahi ahile, kut ahi ta ahile, nen lang, don in lang, kipah tang o. Ale, Moed tia kiminvo ta ngal ngal, kiminvo ta tho a, ale ipi jeh a an kingol a, tui kidon lou. Ipi jeh a kipah kit lou. Chutile, Moed tia kiminvo louna chu ipi kut mong mong ham ti chu. Ipi family ham, achi ipi ham ti chu. Ne nom, ngai tang. Kohelet chu ve tang. Kohelet bung 3, chang 4na chu ve tang. Et livchot ve'et lischok. Kipa phat aumin, kap phat aumin. So, hiche chu, Tisha B'Av chu, ipi kut ham. Bekhi. Kana kut ahi ti chu. Rashi in adoh in tin, ipi kana phat ham. Hoilai phat, hoilai phat a kana pa kiseina ham ti chu. Targum Yonatan in, Yonatan ben Uziel in, ipi tia Targum a, ipi tia ledoh am ti, et livchot matai, sheben adam niftar levet olamo, az bnei mishpacha bochim. Targum Yonatan in ipi tia asei am ti ahile, mihem kap phat chu iti chu mihem kap phat ham iti ahile, insunga mi athi teng le, a insung mite ho akap a chu, hiche chu kap phat kiti ahi ti chu. Hiche chu kap phat ahi. Ahi ma chu la. Mi thi le kikap chu la, kap phat ma chu la. Min lolhinna nei le na kap ding o. Kap lou e. Ale, ti chu ipi ham. Rashi in ipi tia asei am ti ahile Rashi in, et livchot Tisha B'Av, Tisha B'Av nikho chu ahi, ti chu. Leiset chunga kap phat kap nikho chu Tisha B'Av nikho ahi, ti chu. Targum Yonatan in, mihem athi teng le a insung mi akap phat jong chu kap phat ahi, ti chu. Okay? Ani ni a. Ale tun Masechet Sanhedrin Kuf Dalet, amud bet na a chu. Chazal ten ipi tia asei uvam. Masechet Sanhedrin in, Eicha, Kala, tuchung Kala, Kala bung 1, chang 2 na a, Becho tivche balayla. Becho jong chu kana tina ahi a, tivche jong chu kap in tina ahi a, balayla chu jan tina ahi chu. Hiche jan chun kap in, kap in tina ahi chu, eipao a dinga chu kihe talou. Akap uvin, akap uve, ti ding dan chu. Kana chungchang thu, kana thucheng chu ipi jeh a avel, avel a asei ham, ipi jeh a nivei tah asei ham. Khatvei seh seh na sei le hun set chu la kihe ta chu la, boche ti jong le, boche balayla ti jong le, akap uve ti kihe ta chu la, ipi jeh a, akap uvin, akap uve tia vel, avel vel a na sei ham ti chu. Eimi Bible a chu ipi ti asei dem vang kahe pon. Hiche chu, ipi jeh a nivei tah kana thucheng chu aman ham iti ahile. Ngai leu chun. Masechet Sanhedrin, Kuf Dalet, amud bet na a chu, ipi ti hilchetna ape am. Hiche jan a akana u chu, kana thucheng chu nivei akiphah lona jeh chu, Beit Hamikdash Rishon toh, Beit Hamikdash Sheni, kisuhset ding, ani ni a kana ding mun ni teni chu avetsah ahi ti chu. Ipi jeh a jan khel khel? Ipi jeh a sun a kap kit lou, langkhat kit na? Tia chu Pathen in, hiche nilhah a chu kap uve ti chu. Hoilai ham akana u chu Bamidbar, bung 14, chang 1na a chu. ותשמע כל העדה וענו את קולם, ויבכו העם בלילה ההוא. Eicha in, Eicha bung 1, chang 2na a, בכו תבכה בלילה, akap uvin, akap uve, hiche jan chun, tia asei, kana thucheng nivei asei chu, itia akana pau chu aseina ham, itia ahile, gamveli a che ho hung kinungle a, hiche jan a akanau pa chu aseina ahi ti chu. Ipi jeh a jan khel khel a kap kiti ham ti chu. Eicha chu na. Ipi jeh ham tile, gamveli a che ho in report ahin bol uva, akan in lhah u chu, akah u chu, jan a kap ahiuve ti chu. Hiche jan a akah jeh uva chu jan kiti ahi ti chu. Hiche chu Pathen lunghang a, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אכבה לכם בכייה לדורות. O, athona aman be a nakah u, ajeh be a nakah u, aman umlou a nakah u, akhang khang a nakahna diu kagotpeh ding nahiuve ti chu. Kap nom mong nahileu, khang khang a nakah diu ahi tia, kana ding, tonsot, tonsot a kana ding ahin sem ahi ti chu. Hiche nilhah ajeh be a ikan, ina kah jeh uva chu. Hitobang ma chu Gentile te kisuhsetna ho, Gentile te in kah ho, napuhnatna Gentile te in kah ho, donation nabol chu. Nachilai a na Beit Hamikdash kisuhset pa kap lou a. Kap tang tulai kah phat hi chu. Na temple, na Pakai, na Pathen. Pathen chu ihin nau hi chu. Ipi jeh a, ipi jeh a Beit Hamikdash ihin nau ham? Yosef HaTzadik toh Binyamin kimuto a kihoulimna hon chu ngai tavang. Yosef chun Binyamin ngong akoi in akap e ti chu. Chavarek ati chu. Rabbi Eliezer Migarmais in lekhabu, Harokeach lekhabu a chu ipi ti asei am? Hapta sunga kut hung lhung ding ho jouse toh, amasang jep a, a parasha, a Sabbath parasha pa hi akijop matna um teitei ji ti chu. Nale, tu chunga jong Devarim lekhabu a imu tau chu. Moshe Rabbeinu in gamveli te ho ahousetna aphona chungchang thu toh ahung lhung ding Sunday, Tisha B'Av, in jop matna diu pa chu ve leu chun, Yosef in anaopa Binyamin ngong akoi a akap e ti chu. Masechet Megillah a chu. Ipi jeh ham iti ahile, Beit Hamikdash jong hi chavar, ngong tina kiminvo e ti chu. Ipi jeh ham iti ahile Shir HaShirim, Song of Solomon bung 4 chang 4na a chu, Kemigdal David Tzavarech. David khopi chu ngong bangin akitung sang e ati chu. Chuti ahile ngong chu, David lengpa khopi chu ngong bangin kitung sang e ati le ahile Jerusalem chu ngong toh tekah tin ahi chu. Mihemte i ngong u. Mihemte i lol u, i ngong u hi umlou hile i hin diu ham ti chu, ipi jeh ham, i lol uva hi pipe ni um, khat chu nehlutna, khat chu huilutna, i hinna gelgel u. Na. I ngong uvin, mihem pa chu, i lu u toh, i tahsa u, ipi in ajop man am, i lol in ajop man ahi chu. Hitobang ma a chu Hashem toh, Am Israel te chu, ipi in ajop man am, Beit Hamikdash in. Ipi jeh a o, Beit Hamikdash chu tzavar ngong toh kitekah. Hoilai a chu ngong toh tekah am, Song of Solomon bung 4 chang 4na a chu. Kemigdal David Tzavarech. ti chu. Chuti ahile, tzavar neilou ihiu chu tulai tah hi. Okay? Na tzavar, na ngong chema kiat ding hi a nang, na kipa music na ngai a, la na sa a, sa na neh a, ju na don a, party na bol tulai tah a. Tulai tah pul na dou ding, na ka ding lai tah a, golnop thanop na na bol a, la na ngai a, golnop thanop na bol. India langa Gentile te ho, Christian te ho, in hung kihal a, ipi ham tu se an tu ahile, ha pan a na pan kit. Ka pu na ta ve na ti a donation na bol kit. Amo khi lha chu ka kipah in ka ti na hi dih lou pi chi jong le. Eiho puldou lai phat na, puldou lou a, puldou a um lou a, na nop dan tah a na lhat. Ipi jeh a, na ngong chema kiat hi chu, tua i sei tah chu, Kimigdal David tzavar e kati chu. Pathen toh, Am Israel te hin jom a chu Beit Hamikdash ahi chu. Beit Hamikdash chu ipi toh kitekah am, David lengpan ipi toh tekah am, Solomon lengpan. Tzavar e kati chu. Ngong toh tekah ahi chu. Mihem jong i lu toh i tahsa ipi na jom man am, i lol in. I lol um lou le iti i hin diu ham. Iti an na neh a, iti lut ding ham. Iti hui na jop lut ding ham. Chuti ahile na Beit Hamikdash um lou pi a chu, ipi jeh a pul na dou lou. Tov, ti chu hin tin. Pathen in hiche nilhah hi, oh, ajeh beh a na kah u. Pul dou lou ding phat a pul na dou. Puhnatpi lou ding khat na puhnatpi. Chubanga puna nom tahtah nahi le tia, puhnatna ding tahtah pan gon ji ahi ti chu. I parasha u bung 1, chang 22 na a pat chun sim leu chun. Chang 22, chang 23, chang 25, chang 26, chang 27. Chang 28. Tia chu hung che, hung che a. Chang 34 chen a chu. Veleu chun. Chang ijat mong mong chungchang thu asei o. Gamveli ho chungchang thu seina dinga. Bung 1 chang 22 a pat chun sim tang. Chang 30, chang 40 lang chen a chu. Chet HaMeraglim, gamveli a che ho chungchang thu ngen kisei chu. Hichena a chu bung 1 chang 34 na a chu ipi asei em. וישמע השם את קול דבריכם, ויקצוף וישבע לאמור. Hiti chun Pathen in את קול דבריכם, na thusei u aja in, ויקצוף וישבע לאמור. את קול דבריכם ti chu. דברי chu ipi tina, thucheng na thusei u chu. Tunia hi, tunia i topic diu ahile, hiche pasuk tamtah, verse tamtah sunga, Chet HaMeraglim ho thucheng aseina pa chu. Hiche ho lah a chu hiche verse 34 na pa bou hi dinpi utin, hiche pa bou sei utin. Hiche sunga hi thu kidang tah khat um ahi chu. Ipi ham akidang chu, קול דבריכם ti chu. Na thusei u ogit ti chu. Min thu asei le a oging ding ma hi chu la. A ogit pa sei lou na, na thusei kajai ti tamo. Na thusei chu kaja na e nati jongle thu kisei chu o agin ding het sa chu la. Message a nasim hile bou chun, na thusei chu kamu e, ti thei chu, kasim nai kiti chu. Akijih thoi le kasim nai kiti in tin. Akisei tho ahi, ahi ta ngal ahile, akisei tho chu agin ding hetsa chu la. Kama agin ding hetsa. Ipi jeh a, a o agit pa jong chu kisei khel khel ham ti chu, קול ti chu. Kuf lamed. Kuf vav lamed man chu. Thucheng chungchang thu, na thucheng u kajai ti chu. najah ta ahile, a-o git ding chu um ahi ma chu la. O ging loi ti ba najah di o. Hinge najah chungchang thu nasei ta ahile, akol pa chu seida ding tau, akol o pa chu seida ding tau. Na thusei u kajah in atin le hun seh chu la, ipi jeh a kol pa sei khel khel ham ti ahile ngai leu chun. Ti chu tun lha idinpi diu hin tin. Hicha kona hi hung kisei ding in tin, tun ve leu hen. Chazal ten Midrash a chu ipi ti sei uvam ti chu. Hiche a hi, na vet ding chu hiche a hi Pathen in, hiche verse a hi, ipi ham Pathen in, athupi pen a agel chu, akol pa chu ahi ti chu. Ogit ati pa chu. Ogit kol ti pa chunga hi, Ale tun, eipao a seiji kahet lou jeh a kathip hin tin ta chu. בשביל מה זה צריך להיות כתוב? Ipi ati ahile, kol pa chu kakijih khel khel, kajih khel khel ngai ham ti chu. Tun lha ti chu idinpi diu hin tin, tun aban ve leu hen. Hiche kol ti pa chun, Chazal ten Midrash in, Midrash a chu Chazal ten asei uva ahile, hiche akol thucheng pa jeh a chu, Pathen lunghangna hung deu jeh ahi ti chu. Seah Tzedek kiti lekhabu, Rav Dov Tzvi kiti pa in ajih. Seah Tzedek lekhabu a chu. Question nung abdong in tin. Hashem lunghanna pen chu ipi ham ti ahile, Hashem in gamveli a che ho hung lhun a, ipi jeh pen tah chu Ben Hamikdash hung kisuhset lou ham itiu chu na le. Chun lha a kajih u chu ahi ti chu. Okay. Chuti ahile, Chazal ten asei dan dungjuia chu, injo a isei u, bung 34na a chu, chang 34na a chu, ipi asei u, kol ati pa chu, ipi kol ham ti ahile, kana o ahi ti chu. Thucheng chu, a-o agit ding hetsa ahile, ipi jeh a kol pa kajih khel khel ham itiu chu na. Okay. Chuti ahile, kol pa jih khel khel jeh, ipi jeh ham ti ahile, kol chu akana o git u ti, tina ahi ti chu. Kana o git, thucheng asei jeh uva, Chet HaMeraglim ten gamveli a che hon, thucheng asei jeh uva, Am Israel te akana u chu. Tina ahi chu. Kol ati pa chu. Kamcheng a mi jouse. Ale tun. Masechet Arachin, Daf Tet Vav, Amud Alef na a chu. Ipi ti asei em, נמצא האומר בפיו חמור מן העושה מעשה האומר לו. Mi khat in akamcheng a thusei a, action a mi khat abol sanga thucheng a aseiset chu huise jo ahi ti chu. Mi khat in numei khat chu aseiset na, tahsa avoh hilou. Sei a aseiset tho a, ajong jong a asei, ajuh mang, ajuh. Ahile, atahsa avoh a akhet sanga huise jo ahi ti chu. Example a chu, Masechet Arachin a kisei dungjuia chu, numei chu avoh ahile 50 liu ding, okay? Aseiset na kama aseiset tho ahile, 100 liu ding ti chu. Chuti ahile, chamur jo, chu kama thusei pa chu chamur jo. יוצא שדברי המשנה, chuti ahile Mishnah dungjui, hiche Mishnah dungjuia chu kama mi seiset pa chu ahuise jo tin ahi chu. Chuti ahile, Chet HaMeraglim ho chu ipi ham aloupi jo chu. Agam aseiset pau chu huise jo hilou ham ti chu. Hiche Mishnah dungjuia, Masechet Arachin dungjuia chu iche ding uva ahile, gamveli a che hon Eretz Israel aseiset u chu chamur jo ahi ti chu. Tahsa mi khat tahsa navoh sanga chu, tahsa a khat sang effect sanga kama pa chu huise jo. Achuti jeh a bongno lim semthu ihou u chu Moshe Rabbeinu in Pathen koma ngaidam eithumpi uva. Kivochon thei ta, punishment ding chu. Kikoimang thei ta. Hinla, gamvelhi a che ho chonsetna vang chu, kingaidam lou intin, ipi asei em Pathen in. Koimacha hiche lai khanga, midbar khang jouse chu, Eretz Israel lhung nom lou diu ahi ti chu. Israel gam naseiset u, khatcha nalhun lou diu ahi ti chu. Chua chu khatcha lhung lou u chu. Lhaleh gama, desert gama chu, neldi gama chu thichai kei u. Ale tun, injol athi dan ho in sei kit diu intin. Ale, chuni lha a chu Chet HaMeraglim toh injoi sei bung 1, chang 43, chang 44. Chang 34 na a, isei bang uva chu. Vayishma et Hashem et kolam. Akana ogin u aja in, athusei u aja e, ti chu. Chutia ahile, Lashon Hara asei jeh uva, ahung kapau chu, huisi dihset, Tia chu Pathen in. Hadibur vehabekhi. Kam toh. Mitna ikapau chu. Chet ha'egel. Sanga hung huisi jo ahitai ti chu. Hicha chu Siak Tzedek in question adoh be kit in tin. Pathen alunghanna pipen chu ipi jeh ham ti chu. Ipi jeh a Pathen lunghanna pipen chu ipi ham iti ahile, hiche nilhah a, ajeh beh a mitlhi apotsah pau chu ahi ti chu. Hiche jeh a chu lunghang dihset ahi ti chu. Hiche a hi ivet kit le. Dibur jeh a hi kit a, ipi jeh a hoilai a chu dibur ngen a bou asei ham tile, Masechet Eruvin. She'ikar hadegesh hu al hotzaat shem ra. Chutia ahile Masechet Eruvin dungjui a chu ivet kit na ahile, kana pa sei kha lou e chu. Ka thucheng pa pha, amin pha mong mong kit lou. Lashon hara, thucheng phalou aseina ho bou, thucheng ho bou chu asei kit e chu. Hinla, Siak Tzedek in asei chu. Hiche vayishma et kol divreichem. Kol pa chun ipi aseina ham iti ahile, akana pau, aka ogit pau aseina ahi ti chu. Ipi jeh ham, ngai tavang. Siak Tzedek in asei chu. Tehillim a bung 106. Bung 106 na chu, bung 106 chang 24 na a. 24, 25, 26, 27. Hiche verse ho jouse a hi, Chet HaMeraglim, gamvelhi a che ho chungchang thu chonsetna ho chu asei in tin. Hiche a chu ipi ti asei am. Lo shamu bekol Hashem. Vayaraknu beoholechem, lo shamu bekol Hashem. Pathen thusei chu angai tapouvin. Ban le, vayima'asu be'eretz chemda, lo ha'eminu lidvaro. Pathen thusei chu atahsan tapouve, ti chu. Tichun ipi aseina ham, Siak Tzedek in ahilchetna a chu. Hiche laiya mipite ho loi chun, atahsan nau chu ipi ham tile Pathen hin, Israel gam a eipuilut uva, Israel gam a tha dinga eihin puidoh ahi bou e. Tia atahsan ngam tau chu. Chijeh a chu, Pathen hin, o, Egypt gam a pat a eipuidoh hi, Israel gam a puilhung a, Israel gam a tha ding eitha nom jeh uva hi, eipuidoh ahi bou e. Tia akilah phat uva chu hung kap u. Hiche jeh a chu Pathen lunghang dihset ahi ti chu, akana pau chu. Langkhat kit na jong, hiche. Tehillim a David lengpa in aseina. Chet HaMeraglim te, chungchang thu aseina, chungchang thu mo jouse a hi veleu chun. Akana momo kisei kha lou e chu. Akap uve, akap uve, ati kha lou hile chu. Ahivanga chu Pathen in ipi asei em? O, hiche lhana chu Mose ana kau na. Mose ana kau vai la tonsot a kana ding kan sem ding ahi ti chu. Tun ve leu chun. Ipi ati le akap u chu kihe ham ti chu. Ipi ati le akap uve ti ham. Tirutz hoitah. Sevet Mafsekhet chungchang thu a. Rabbi Yehuda Bar Ilai kiti pa in, Sevet Mafsekhet aman dan chungchang thu a kona ijil doh diuvin tin. Masechet Ta'anit Lamed na a chu. Masechet Ta'anit Lamed Amud Alef, Amud Bet na sunga chu. Kisei in tin, Rabbi Yehuda Bar Ilai hi, Seudat Mafseket, Tisha B'Av lhun masang Erev teng le hin, Seudat Mafseket na hin, Seudat Mafseket teng le ipi ti abol ji am ti le, lhung lai a tou a, atui seh seh ane a. Ahilou le, lechem seh seh, lechem toh tui seh seh ame a, hita chu, ana neh ji ahi ti chu. Hiche chu hitia chu ipi jeh a abol ji ham, itia ahile, mihem khat, mithi lung, na insunga mithi um a, na insunga mithi um intin, nang iti an tui tah a na neh ding ham ti chu. Paomo lou a, ichung uva chu lou dinga, na insunga mi khat chu ta, mi khat thi intin, athi chu, nang akoma na kijam, na jinu, na ji, koiham khat in, hunga, ipi me na du ei mo, hiche me chu kahon ding ham, hiche me chu, hiche me joh chu kahon ding ham, hung ti hen lang le nangin, hiche me, hiche me joh chu hon o, hiche chu kadu joh e, hiche ho chu kadu joh e, ti ho hi, gelkhoh tinten pon nate te chu. Min ahon hon chu namo neh neh jing ding ahi ti chu. Tabanga chu Bar Ilai in jong, Rabbi Yehuda Bar Ilai in jong, Seudat Mafseket teng le hin, mithi lung masanga an ne ho bangin, ane in, ipi ti ane am, hoiya kihe am, bread seh seh ane ti chu. Gilvana ding, oivana ding hi pole ti ane hi jing hi chu. Imasanga mithi lung um a, hoilai a chu atui tui kakihol ta ti o. Atui khel khel neh ding. Tin kakihol hi be ve ta. Mithi lung imasanga kijam ahile. Ale hiche chu ama hin. Hoiya pat a ajil ham. Hitabanga Tisha B'Av nilhah le mithi lung imasanga kijam ho banga Seudat Mafseket neh ding ahi ti chu Rabbi Yehuda Bar Ilai in hoiya pat a ajil doh ham. Hoiya pat a alah doh ham ti chu. Ngai uvin ti chu. Hitabang story hi. Yalkut Shimoni Parashat Shlach a chu. Yalkut Shimoni Parashat Shlach a chu ipi ti asei em, Chazal te in ipi ti asei uvem ti ahile. Chet HaMeraglim ho, spy a che ho, gamvetlhi a che ho hung kinungle a chun ipi asei uvem. A in alhun uva hi kot pang. A in pang ho, a compound alhun lhun uva hin akitang lhu uvin ti chun akap tauve ti chu. Itabanga kisep lhu uva, itabanga kot panga insunga lut talou jing a itia chu tou ham iti ahile, mithi lung masanga, na mi it tah khat thi a, na toupi a, na kapi tabang khun akap uvin, atou uvin, akap uve ti chu. Gamvetlhi a kache ho chu. Chuphat na chu, aji achate ho ahung uvin, ipi nati ham, ipi nati ham ti ahung doh u. Ahung doh uva le mon nong asei u chu. Ve uvin, nahet lou ahi. Namu lou jiuva ima nati lou ahi bou e. Kan gel ahile nangho nalut diu. Tahsa tah a nantu diu pa hi. Kagel ahi jong le thei poi ti chu. Hahsa kasa e ati uve chu. Gamvetlhi a che ho chun. Kinungle uva ahung lhun uva chu. Aphung aphung, aponbu, aponbu akijot tau chu na. Aja mon ahung sei tau chu. Ve uvin hitabang bang gam a hi. Hitabanga milin, hitabanga mihat te, hitabanga hi hahsatna gam a hi ilut diu. Hiche a ithi diu. Keiho kamu mei mei hun tahsa tah a katu lou fe. Action tah a katu lou vang uva kamu tho mei mei u hi vangin. Chan gei a hi ve uvin. Na kasa uva, hahsa kasa uva, kathao bei leu thei ahin. Cha hi nachen, nagachen diu atu achateu koma. Hiche hi nagachen diu, nagakhosat diu kagel ahile. Hinna thei ding mong mong hinam tia hi akap tauve ti chu. Chuphat a chu mipiten jong, o, hiche vang hi Pathen hin hiche gam a hi puilut na, hiche gam a genthei thohsah a thisah ding eigot ahi tiuva, mi takip chu hung kap tauve ti chu. Ahung kau chu, ahung kau khat, khat, ahung kau le khat pa kap be. Khat akau le khat pa nung ja pa, ja pa nung kap be ti chu. Mihem 600,000 chu thakhat in khatvei kah in ahung kap tauve ti chu. Hijeh chun Pathen in, o, ajeh beh a na kap u. Akhang akhang a kana ding kahin sem e ti chu. Ahoilai cham khang khang a kikap. Tulai khang a ikap mong mong vang. Akhang akhang a kana kasem ding ahi atia. Tulai khang a koi o kap Bein HaMetzarim sunga. Kap ma lah lah a, bira kidom a, vahle a, ahilou le la lha a, vahle jing, golnop abol toh, la angai toh, ala ngai jong chu Christian te la ngen hi kit nalai. World Cup avet ding toh, football peh ho avet ding toh, enjoyment, enjoyment, enjoyment ngen hi ding chu la. Ahoilai chu ikap mong mong o, akhang khang a kana iti pau chu. Tia chu Khazal ten Beit Hamikdash kisuhsetna chunga kap lou chun, akisahdoh amu lou ding ti chu. Tulai khang a, tulai tah a tikkun khat chot sim ding, sim ding dimset um, jil ding dimset um, lekha ha sim a sim ding, Tehillim ha sim a sim ding phat lai tah a. Messi e, PC e, Pisosi e, ti ho kana vet uva, goal tia na kapen ho chu. Khonung teng le ipi namu ding ham? Goal namu ding ahi chu. Hoilai goal namu ding ham? Meidil a kipehlutna goal namu ding ahi chu. Na chu ve leu chun, adorot, adorot na akhang, akhang a kana hung um ta chu. Ana um ta be chu khang khang a kana pa chu. Kana tah tah pa. Ipi ti ana um ham iti ahile, hiche jou a pat a chun, hiche akum kit a pat a chun, Pathen in adorot, dorot a nangho loi hi, lhaleh gam a katha gam ding nahiuvin, nathi diu khatcha Israel gam nalut lou diu ahi ti chu. Hiche nilhah a kap jouse chu khatcha lut lou ahi chu. Chuphat a chu akum kit a pat a hi amaho nung kihet uvin tin, iti teng le khang khang a kap ati uvam ti chu. Tun ngai leu chun. Siak Tzedek in. Siak Tzedek in asei chu, alekhabu a asei chu, Gemara Masechet Baba Batra. Baba Batra a chu Petichat le Eicha chungchang thu asei in tin. Baba Batra chu ipi ti asei ham ti ahile, kum seh le 600,000 ho jouse hin akum kit, Tisha B'Av nilhah in, Tisha B'Av nilhah hi ana kanau chu. Tisha B'Av nilhah mama hi akum kit na, Tisha B'Av nilhah mama chu lhan akilai tauve ti chu, 600,000 mi ho chun. Lhan akilai uvin tin amo kivuina ding lhan kilai uva. Akijam u. Aga kijam uva ahile, jingkah a kho hung vah ahile, Moshe Rabbeinu hung kithou uvin ti chu, hung kithou uva ahile, mi ijat hung kithou ham? 15,000 bou hung kithou ahi chu. 15,000 kijam a, 15,000 hung thou kit. 600,000 lah a chu 15,000 hung letho in tin, adang sese chu kijam den, ta chu. Kum seh le tia chu Tisha B'Av nilhah seh le hin tia chu, alhan diu akilai jiji uva tia chu, thi thu, thi thu, thi thu ji uva. Kum seh le Tisha B'Av nilhah masang seh le hin, lhan akijot diu masang seh le hin, insung mi, insung mi jouse akilhah ji uve ti chu. Ajinun ajipa, ajipan ajinu, kitchen sung hon kabol khel jousen nei ngaidam in. Chapa in apa koma, He pa, nachapa kahi jong nathu kaman louna ho. Apa in, Boi, nadeidei kabolpeh thei louna ho. Kilhahna anei, farewell anei jiuvin ti chu, akap jiuve ti chu. Jou teng le chun, alhan kilaina hoa chu ga imu jiuva. Jingkah le thou, thou, thou ding, thou lou lou, thou lou ding. Hitia chu kum seh le Tisha B'Av nilhah seh le hin, kilhah jiuvin tin, kap jiu ahi, farewell abol uva kap jiu ahi ti chu. Lhaleh gam a hiche sa, Israel gam ahung lut tokah uva hitia chu kum seh le 600,000 ho jouse thi chai tokah a chu kum seh, Tisha B'Av nilhah seh le farewell um a, kana um jing kei ahi ti chu. Chuti ahile vele chun, hiche kanau chu gamvelhi a che ho loi in, ahung lhun lhun uva chu ipi asei u, vevin thina chungchang thu ding jeh a kap hiu chu nale. Amasang uva mithi khat kijam a akap bang bang in kap bang bang hon akap uve ti chu. Hitobang ma a chu kum lhung kei a akhang akhang a mithi ding jeh a kap ngen hung hitauve chu. Chujeh a chu, Chachamim ten Seudat Mafseket teng le, hitobang ma chu, an neh khum khana a jong chu, mithi, imasanga mithi kijam ho, amasanga mithi kijam a, an nepa ho banga chu bol ding ahi, tia Seudat Mafseket chu ahalakha hung um ahi chu. Chuchu hoiya pat hung kiladoh ham, Chet HaMeraglim ho a kona Rabbi Yehuda Bar Ilai in ana ladoh. Tun lha hi, themkhat Beit Hamikdash Rishon toh Beit Hamikdash Sheni chungchang thu neokhat houlimna nei u hitin. Hiche na ding chun, ipi ti ipat diu ham. Tua isei jouse chu kana chungchang thu isei u chu nale. Jibia na ka, khang khang a kana ding um ding. Kana thu. Hoiya pat in pan o, kana thu chu. Bible chang tu chung parasha u, bung 1, chang 34na a pat a chu. Hiche chu hi chu Pathen main point, Pathen lunghanna a main pa ti chu. Bung 34na chu. I ka jiu. Ka kiti hi, kana kiti hi Pathen in adat theilou, angai theilou, angai jou lou. Chutile, tunlai topic diu mong mong, kana ngen, kana ngen a insei diu. Kana chungchang thu ho ngen insei diu hin tin, tun kana mama pan leu hen. Midrash, Otsar HaMidrashim kiti. Otsar HaMidrashim a chu ipi ti asei am, ngai tavang. Tehillim a isei u. Al neharot Bavel, sham yashavnu gam bakhinu, bezokreinu et Zion. Bavel vadung panga chun katou uvin. Hichea chun kap jong kakap uve ti chu. Hichea chun kap jong kahung kap tauve ti chu. Chuti ahile. Ipi ti i kap uva. Babylon, Babel vadung ahung galkai jou nung uva chu hung kap u. Gam bakhinu, gam bakhinu. Gam chu also ti nei chu, chujongle kakap uve ti chu. Chujongle pa chu ipi jeh a thu, hiche chujongle ti thucheng pa chu pang khel khel ham. Gam pa chu ipi jeh a pang khel khel ham. Iti ahile ngai leu chun tun. Midrash in sei banga chu, Besha shehovil Nebuzaradan. Nebuzaradan in Am Israel te Jerusalem a pat a akai manga chu, ipi ti tam le lamkah lah a hi, lamkah lah a hi mi ahung kah ahile that ji e ti chu. Lamkah lah a keu tol, keng toh keu a vah ho jouse hi athi lo ta. Tui don a, tui dangchah a, an ngaichah a, thachau a thi ho, ateh jeh a thi ho. Hiche ho jouse chunga hi mi ahung thi phat na chu, Am Israel te hin mithi ho chu, ahilou le, thanei talou ho jeh a kivohna ho, avoh lih ho, asat lih ho chu, ahung kah got uva ahile, Nebuzaradan in kah ding aphal poi ti chu. Koima chan akah thei lou diu, mi khat jong chu ajinu thi ta, lamkah lah a thi, adon thei lou, Athilong a katohkhah theilou. Nebuzaradan in natohkhah theilou diu, navui theilou diu, imacha nalo theilou diu, naka theilou diu ti. Ka diu jong phalou. Nasopi a, asopi angaitah thi jongle kap talou. Kasah lou. Ipi jeh ham ti chu. Ipi jeh a hitobanga chu Nebuzaradan in akasah lou ham ti ahile, Am Israel te Pathen hin kana ogit kiti angaithei poi ti chu. Angai jou poi ti chu. Achate ka ogit ajah ngei ngei a ahile, akasah te chunga revenge ala chet chet ji ti chu. Hiche a chu Babel vadung pang hung gei tau. Babel vadung pang hung gei uva chu, Gam bachinu ati tau chu. Bezokreinu et Zion. Hiche a chun kap jong kahung kap tauve ti chu. Ipi ham kap jong kahung kap tauve. Also cry ti chu. Gam. Ipi ham gam. Ipi o jongle. Ipi o also chu. Ipi also la. Ipi also ham iti ahile. Lamkah lah a, asopi ngaitah, ami ittah thi ho, a-itna jeh a akana. Hiche chunga akana. Hiche chunga akana chunga chu Jerusalem kisuhset chunga akana u jong ani ni a kap khom tau. Ani ni a hung kap khom pau jeh a chu Gam bachinu. Ipi ham Gam bachinu. Ani a kop double in one. Two in one. Two in one a aka jiu a chu Gam bachinu atiu chu. Ka ittah ka sopi chunga ka kana jong hin, Jerusalem kisuhsetna chunga ka kana jong ahi ti chu. Hitobang ma a chu veleu chun tulai khang a itobang kana hung um ji tam. Jerusalem itna jeh a na ka lou a, pul na dou lou ahile, paomo lou a na insunga, paomo lou a eiho chunga chu lou dinga. Paomo lou a itobang dinmun a chu hung chu ding, hitobang dinmun chu hung chu teng le na ka ding. Okay? Tun, vekit utin aban chal kit leu hen. Al Neharot Bavel. Nebuzaradan, Nebuchadnezzar sepai lamkaipa. Ipi jeh a Babel khel nunga bou akasah ham, langkhat kit a iti ahile, Pathen in ikana o ajah thei lou, angainom lou, angaingam lou ahi jeh a chu, tun Israel gamsunga hin kasah leng, Pathen hung kikum a, ahung panpi tei ding ahin. Hijeh chun atia, akasah lou, Israel gam um laisea akasah lou, Babel ahung phah uva, by the river of, na, Babylon. Vadung ahin khel phat uva bou chun kasah. Eretz Israel hitalou. Ahile tun, Nebuzaradan chungchang thu isei uva le Nebuchadnezzar a, alamkai pau, aleng pau chungchang thu sei leu hen. Otsar HaMidrash kiti a kona kiladoh ahin tin. Hiche hi, Nebuchadnezzar hi Jeremiah, Yirmiyahu. Yirmiyahu khanga amani hi khanglen, khang khat ahi hon e ti chu. Insah inlhang ana hi hon, ana khanglen khom hon. School ana kai khom hon lou pi chu jongle, insah inlhang ana hi hon, ana kichim khom hon, ana kivop hon, hitia hi ana um u ahi ti chu. Insah inlhang ahi jeh uva chu. Aneo lai uva. Hiche hi aneo lai uva hi Nebuchadnezzar hi migen a, migenthei. Lechem jeng jong anei jou ji lou u ahi ti chu. Hichen gei a chu migenthei te hiuvin tin. Jeremiah hin neh ding ahop pi ji, ahop ji ahi ti chu. Hitia chu aneo lai hon a, kihoulimna hon a hi, Nebuchadnezzar in asei chu. Ven, leng kahung hi teng le, leng kahung hi teng le. Migenthei tah lampi lah a, lampi lah a khutdol lele ho hu, ipi ham tulai tah a dei hu gadong tavang, neh ding kanei ahile ti chu. Niseh a neh ding kanei le, bread, neh ding pa, Alunggel uva thupi pen hi ahi chu. Itile ka-oi kasuhva ding ham ti pa chu. Chapang, neocha khat chapang chu. Tua Nebuchadnezzar chu ve tavang, chapang chakhat, neh ding jong nei jou lou pa in, min api thu thu pa chun, ipi agel, ipi lunggel nei am, leng hi ding lunggel nei chu. Leng kahung hi tengle ven Jerusalem hi kalah ding, Jerusalem hi kasuhset ding ti chu. Jeremiah in, Jeremiah in. Chuti ahile, lungset tah in nahal vam masangin, Beit Hamikdash beh neipen ti chu. Jerusalem nahal vam masangin. Nape ponge ti chu. Jerusalem neipe lou ahile Beit Hamikdash neipen ti. Beit Hamikdash nape ponge ti. Beit Hamikdash neipe lou ding ahile, Tinokot shel Beit Rabban, chapang khohel lou. Beit Rabban, chapang khohel lou ho. Amaho beh chu neipen. Khapan nape ponge ti kit. Ale, Jeremiah in, ipi mong mong ham neipe ding, ipi mong mong neipe ding ham ti chu. Nebuchadnezzar in, Jerusalem halvam a kahung tengle, sun a kipat a, jan nilhum tokah a, nachopdoh, nahuhdoh jat jat chu nakapeh ding nahi ti chu. Nahuhdoh chen chen chu nakapeh ding nahi ti chu. Okay. Adih tah hitabang ma chan a jong chu adih tah jong veleu chun Jerusalem kisuhsetna ding kona hi Pathen in Jeremiah bung 20. Jeremiah bung 20. Chang 7 na a chu. Ipi asei am. Yalkut Shimoni in tin asei ti chu. Pathen in Jerusalem asuhset ding ko, Jeremiah koma ahoupi in chin lang. Kum lecha kane hashade chin lang. Hiche kho a chun chin lang. Kho khat a gachen lang, hiche lai kho a chun gachen lang. Gam ong gakichoh in, gam ong akijoh e ti chu. Hichea chu Jeremiah jong, hiche gam ong chu dinga chu gapot ahi, Jerusalem adalhah a, hiche gam ong chu dinga chu gapot ahi ti chu. Agapot, hung kinungle a, hile, kho jeng ding hita. Ahivanga Jerusalem ana kihal chai ta. Ipi asei o, Nebuchadnezzar aneo han laiya. Sun a kipat a, nilhum tokah a, nachomdoh jat jat, nakiladoh jat jat chu nanga hiding ahi ti chu. Jeremiah jong hiche thu ajah phat Jerusalem akihal e ti ajah phat ahung kinungle loi chala hile, Jerusalem ahung lhun ahile, kho jeng ta, imacha la man talou. Koima huhdoh man talou. Chuchu Yalkut Shimoni in asei chu. Pathen, Jerusalem suhset nom jeh a neisoldoh ham ati, ati chu. Ahile tun veleu hen. Jerusalem chu koi hal mong mong ham. Nebuchadnezzar hal ham, koi hal ham. Yalkut Shimoni in asei chu. Yalkut Shimoni in, Hakadosh Baruch Hu shalach arba melachim kedei lisrof et Beit Hamikdash. Vantil li ahin sol e ti chu. Beit Hamikdash hal dingin vantil li ahin sol e ti chu. Injo tengle Nebuchadnezzar in ken kahal ahi ti khan ati ti chu. Pathen in. Bet Charov Charavta. Akihalsa nahal ahin. Kemach tachun tachanta. Moida kiheh bungsa naheh ahi ti chu. Pathen in. Nang hal ahipon kei hal ahi ti chu. Hichea chu Jeremiah in jong koimacha huhdoh jou talou, huhdoh jou lou phat a chu aga kilhonpi Babel chen, Babel vadung chen jong aga kilhonpi intin, Babel vadung hung ankhel ga, ankhel a chu ipi asei tam. Jeremiah in, Amar Yirmiyahu, ma ani osek achshav. Tua ipi kalo ding ham, ipi kabol ding tam ti chu. Nebuzaradan in ipi asei am. Hungin. Babel a hungin. Babel a nahung ding, nanop le, Israel a nakinungle thei kit e ti chu. Dual citizenship kapeh ding nahi ti chu. Dual citizenship namu e, ti chu. Babel a hung in lang, nadei phat phat le kinungle in lang, nadei phat phat le hung in lang, ati chu. Hinla Jeremiah in ipi asei ham, ipi kahung bol ding ham, kahung ahile Jerusalem achang a um ding, lonely tah a um ding, atia Jerusalem lang a hung kinungle, ti chu. Hung kinungle phat chu Am Israel ten jong amu uva, athemgao pau, alamkai pau in adalhah amu chun ahung kap tauve, ti chu. Hijeh chun ijat sei u, gam bakhinu iti pau chu, akapnau chu jat thum, three in one, two in one tia kap u ahiuve, kap u ahiuve, ti chu. Jeremiah in ipi asei em, עמד ירמיה ואמר, מעיד אני עליו שמים וארץ, אם בכיתם בכייה אחת בהיותכם בציון, לא גיליתם. Jerusalem a na um lai u chun, ana kap leu chun, ana kap uvin lang hileu chun, hitobang nga hi suh lou ding ahi, ti chu. Hinge Pathen in atonsot, atonsot a kana dinga ana semsa ahi, ti chu. Lhale gam a, gamveli te ho jeh a, Beit Hamikdash kisuhset lou. Okay? Hinla, hiche nilhah chun hiche tulai khang a hin, tulai phat na hin, ana kap uvin lang, ipu ipa teu ana kana phat jan jan, ana kap uvin lang hileu chun, Jerusalem a na um lai u chun, ana kap uvin lang hileu chun, Beit Hamikdash rishon pa beh ihuhdoh diu ahi, ti chu. בכי אחד, ti chu na. Jeremiah in asei banga chu. בכי אחד, ti chu. בכייה אחת בהיותכם בציון. Jerusalem a na um u chun, kana khat beh na kap leu chun, kana khat eipao le ding le kana khat ti chu. Ipi ham בכייה אחד. Jerusalem temple masapa beh beh in ahuhdoh thei diu ahi, ti chu. Chutia chu Jeremiah in jong, chubanga kap nom nahi leu kap tavang, ti ta chu. Lhale gam a, ajeh beh a na kap jeh u. Chujeh a chu, chubanga kap nom nahi leu tia, kana dihtah tah pa hung kap theina ding uva chu, hitobang chu hung um ahitai, ti chu. Tun, Zohar lekhabu a lut leu hen. Zohar lekhabu in asei chu. אמר רבי אבהו, אמר הקדוש ברוך הוא, בשכר אותה בכייה אני מכניס לגולותיכם, הדא הוא דכתיב. Hiche pasuk a pat a Jeremiah bung 31, chang 15 na, כה אמר השם, מנעי קולך מבכי. Hiche thucheng a pat a jildoh thei chu ipi ham, תקווה לאחריתך נאום השם. Hiche kana ogin a pat a hin khonung a kinepna jong aume ti chu. Chuti ahile, יוצא שזה מקלו עונש, kana o mitlhi kiti hi punishment jeh a bou hilouvin, punishment a bou kimang louvin tin. Punishment jeh a kana pa bou hitalouvin mitlhi kiti hi. Punishment hin mu teng leu bou mitlhi long hilouvin, kipana a jong mitlhi hung ding ahi ti chu. Mitlhi jal a jong kipana hung um thei kit ahi ti chu. Hoiya kijil am, Pesikta kiti. Pesikta perek ל"ד ot ו' na a chu. והארץ הייתה תוהו ובוהו. Semtil a Pathen in leiset asem masanga chu. Leiset chu ahom keu le aguh keu ana ahi ti chu. וחושך על פני תהום. Thimpi ana jingin, thimpi chunga chun, ורוח אלוהים מרחפת, thimpi chunga chun Pathen ana lha in, על פני המים. Tui chunga chun, thimpi le tui chunga chun Pathen lhagao ana nam leng le e, ti chu. Hicha chu Pesikta in. תוהו ati chu. Hiche thucheng jouse hi verse 1 a, והארץ תוהו ובוהו, וחושך על פני המים, על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. Hiche verse chengse hi, leiset semtil a pat a, Messiah hung ding tokah thucheng kiseina ahi ti chu. Okay. Leiset semtil a pat a Messiah hung ding tokah shortcut a kiseina ahi ti chu. Abona alhung ding, alhung lou ding. Hiche ho jouse abona sim, kisei ahitai. Hiche thu, hiche sentence a um ahitai ti chu. Tun Chazal ten ipi ti hilchet uvam, Pesikta a chu. Omrim Chazal, Tohu ati pa chun, bul pat pat na. Tohu chu ipi ham? Galut Bavel. Babylon a ina suhchan diu. Exile ichena diu pa chu. Vohu. Vohu chu ipi ham? Madai. Madai a exile i umnau. Chosek. Chosek. Thimpi pa chu ipi ham iti ahile, hoilai exile chu ham tile, Yevan. Greek te khutnoi a ina exile pau chu. Al penei tehom. Zo galut Edom. Al penei tehom chu Edom, Rome te noiya exile i umna pau. Hiche pa chu ahi ti chu. Abana Veruach Elohim, Pathen lhagao chu merachefet al penei hamayim. Hiti chun Pathen lhagao chu twikhanglen chunga chun ana lamleng le e ti chu. Ze rucho shel Mashiach. Ti chu Mashiach lhagao ding pa aseina ahi ti chu. Hiche chu ngai leu chun. Chuti ahile Pathen in semtil a pat a, leiset asem a pat a, galut hung um ding dan toh, exile a eihung che diu dan toh, freedom ihin muna diu, Messiah hung na ding pa lampi jong abona gutchai sa ahitai ti chu. Messiah jong chu ipi ti hung ding ham? Exile ipi ti iche diu ham? Ipi jeh a exile iche diu ham? Ipi jeh a Messiah hung ding ham ti ho jouse chu hiche sentence sunga chu abona kijih chai tai ti chu. Chuti ahile, Chazal ten Pesikta asei bang ma chu, Pesikta Lamed Dalet Ot Vav na asei bang ma chu, Veruach Elohim merachefet al penei hamayim, mayim ti chu. Ipi ham mayim chu? Na lungthim u, na lungsung u, na lungthim u le na mitlhi u chu twi lona na lonsah uva, na lungthim u chu, na lungthim pumpi uva, ti chu. Na lungthim pumpi uva, na kah uva, na lungthim pumpi na peh uva ahile, twi banga na lonsah jing uva ahile, Messiah hung ding ahi, ti chu. Chuti ahile, hiche a kona hiche Pesikta a kona jildoh thei chu ipi ham tile, mitlhi jeh a exile bou hilouvin, mitlhi jeh a Messiah jong hung thei e tina ahi chu. Nale. I mitlhi lon pau chu lungthim pumpi a kona mitlhi hung long chu twi banga i boh jing uva ahile, Messiah lhagao kiseina mun, Bible a kiseina mun chu ipi toh kitekah am? Twi toh kitekah chu, al penei hamayim. I lungthim sung, i lungthim pumpi a i kah a, i lungthim pumpi a Pathen ngaina jeh a i kah a teng ahile, twi toh kitekah Messiah chu hung ding ahi ti chu. Chuti ahile, mitlhi hi exile a ding bou hilouvin, Messiah hung na ding, freedom muna ding, salvation muna ding jong ahi ti chu. Ahile tun, Bible sunga mitlhi kiseina jat, mitlhi chungchang thu kiseina jat hi, kijat mong mong hi, ijat vei mong mong kisei ham, kana chungchang thu mong mong, Bechia kiti. Zohar lekhabu in asei in tin, 20 vei akiminphah e ti chu, kana chungchang thu mong mong hi. Amasa penpen a leiset pumpi a, Torah pumpi a, akap e kiti. Koi chungchang thu a kimu masa pen ham tile Hagar. Hagar chungchang thu a kimu masa pen, Hagar toh Ishmael chungchang thu a chu. Abana anina Abraham. Abraham hoiya kap ham, Sarah athi a chu na. Abana athumna a koi ham? Esav. Yaakov in Esav phattheiboh ding lai ana kilahpeh ahile, khonunga Esav in ajahdoh phat a akap. Hiche thumna. Alina a, Yaakov in Rachel akimupi masat penpen ni a chu. Angana a, Yaakov mama. Hoiya kap am, hoilai mun ham tile, Yaakov toh Esav kimuto a, kikoi hon a, akap hon chu. Hiche a kap hon chu, ipi jeh a kap ham tile, savarek hi kinei chu na. Tun. Agupna, פעם הבאה מצא בכייה כאשר הבינו יעקב אבינו את כתונת על יוסף. Yaakov mama hi kit agupna jong. Yaakov in Yosef songkhol thi a kidih amu a chu kap. Chan gei a chu kana thucheng mong mong hi tamtah veipi kisei chu Torah a. Amapa chu kap e, amapa chu kap e, ipi poimo o kana chu. Mitlhi sunga ipi um mong mong o. I mitlhi hung lung lha, hung lungdoh a pat a hi ipi um mong mong ham. Ipi jildoh thei um ham. Tun veleu hen. Tun Yosef kana chungchang thu a lut u tin. Hiche Yosef kana chungchang thu a kona chu Beit Hamikdash hung kisuhset lona jeh ho in sei diu. Yosef hi, Yosef kana jat mong mong hi gitvei kimu ahi chu. Gitvei kap, gitvei a kana chungchang thu Torah sunga kimu in tin Yosef hi. Ale tun Yosef toh asopite ho kimuto a chu veleu chun. Yosef toh asopite ho kimuto a hi Yosef kap in tin asopi dang ho kap lou ahi chu. Yosef toh Binyamin bou kap. Adang ho kap mong mong lou. Torah sunga Yehuda akap e, Reuben akap e, Simon akap e, kiti kimu kha lou ahi chu. Yosef kana toh Binyamin kana bou kimu ahi chu. Hiche Shvatim ho, nam som le nam ni ho kimuto chungchang thu ahi na. Ale abana veleu chun. Yosef in asopite amu masat pen ni a. Asopite amu masat pen kum 22 jou a asopite amu masat pen ni a ipi thucheng ham asei chu. Ipi ham asei chu Yosef in asopite chu. Ipi nahi uve ti am. Gamvelhi nahi uve. Atem merachlim ti chu. Kum 22 nasopi namu talou. Kum 22 jou a namu masat pen ni a atem merachlim ti chu. Nan mat tuh thei tauvam ta chu. Jot langa gamvelhi ho chungchang thu jeh a kana hung pot. Hiche kana jeh a Beit Hamikdash kisuse itiu. Yosef in kum 22 asopite amu lou jou nunga amu, akimu ni uva. Thucheng sei masat pen pen, atem merachlim, gamvelhi nahi uve, ati pai. Hung kijoin guthim ta chu ta chu. Bana chu, Yosef kana masapen, Bereshit bung 42, chang 22 na a chu, chang 22, chang 23, chang 24 na a chu, ana ve leu chun, וישב מעליהם ויבך. Abana chu anivei channa a, anivei channa a ka chu Binyamin, Egypt a hung kipuilutna, Binyamin amu masat penpen a chu kap. Room choma gache a gakap na. Athumvei channa a jong Parashat Vayigash a chu ipi ti tam. Yehuda in ven hiti ta panmun ahung la. Binyamin panpina jeh a Yehuda in pan ala a, pan ala thei chan a pan ala a, hile ti chu Yosef in apunat behseh a kana. Bereshit bung 45 chang 1 na chu. Chang 2 na a. Abana ali vei channa a, Yosef kana ali vei channa a chu ipi ham hoilai ham, Bereshit bung 45, chang 14 na a chu. ויפול על צווארי בנימין אחיו. Binyamin ngong akoi in akap e ati chu. Chu li vei channa. Anga vei channa, shortcut ngen a kasei ta chu tua hi, short val ta. Anga vei channa hoilai kap am ti ahile, Bereshit mama, bung 45 mama, chang 15 na a chu. וינשא לכל אחיו ויאבק עליהם, ואחרי כן דיברו אחיו איתו. Asopite jouse chu ahin koi khom in, tichun akap e, ti chu. Agup vei channa a. Apa Yaakov Egypt gam ahung lutna, akimuto uva, aka. Asagi vei channa a, Yaakov adammo a, Yosef in apa keng atu a akap. Bereshit bung 40 le, kahe tapoi bung chu slikha. Abana chu aget vei channa a, bung 50, chang 17 na a chu. Ipi ti tam. Yosef in, apa gavui jou nung u, hung kinungle jou nung uva hi, Bora chu kache a, akilemangna Bora gache pa a, aga kap e ati chu. Aget vei channa. Hicho jeng chu Torah sunga mihem kana, mi kana ho kiseina ho hintin. Rachel a ho jong isei nailou hi a, Rachel ho jong kapnau chu. Hia chu, tun veleu hen. Yosef seh seh kap intin asopi ho jouse hi kap lou. Asopite chungchang thu mong mong a hi sagi vei lang, gup vei lang kap intin Yosef. Asopite khatvei cha kap kha lou. Ma je, ma, Yosef bou kap thei, midang ho kap thei lou. Asopite toh ahung kikoi uva, abon uva ahung kikoi khom uva jong chu Yosef seh seh kap ma, asopi dang ho kap lou. Veuvin nasopipa Yosef chu kahe tia ahung kiphondoh jou nung ahung kikoi uva. Yosef seh seh kap. Adang ho kap lou pi chu. Adang ho ipi ti mu, adang ho ipi ti u, chat ngam lou. Kap lou. Yosef seh seh kap. Hiche a jong langkhat kit na jong. Hiche chu phatai hinge. Kiphat lam jeh hitante. Jachat jeh a kap ngam lou hinte. Okay. Ahivanga veleu chun Yaakov. Yaakov athi a jong chu adang ho akap e kiti lou. Yosef seh seh kap e chu anapa thi a ipi jeh a nakap lou. Yosef kana seh seh ngen ngen kisei. Chukit jongle Yaakov in Yosef pul adou sunga akana ho jong chu na. Achu chu khatcha kap lou. Akap hi Rachel, Yaakov, Yosef, Binyamin, amaho cheng bou bou kap, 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 kap jing, adang ho khatcha kap lou chu. Numei deu hi diu ham na. Ei miten kiseisah mei le. Adang ho chu pasal hi ve tau. Chia chu kap lou. Ipi jeh a adang ho kap lou va, ipi tia ahile Yosef seh seh kap kap jing ham, itia ahile Yosef hin Beit Hamikdash kisuhset ding amu jeh a, Ruach HaKodesh a amu jeh a kap, adang hon amu lou jeh uva kap lou ahi ti chu. Ipi jeh a adang hon amu lou. Maje. Yosef in bou Ruach HaKodesh anei, adang ten Ruach HaKodesh anei lou. Yosef in Ruach HaKodesh amu thei khat chu, adang ten amu thei lou. Ipi jeh ham. Tun Sefer HaYashar ahung lut leu hen, hung kicheh ta ve ta. Sefer HaYashar in asei chu, thusim nal tah asei intin. Tua hi phat ihao behseh tah hiuva. Isei chai man diu nan kahepon. Sefer HaYashar a chu ipi ti asei ham iti ahile, Yosef kokhuh sunga kiselut chungchang thu asei intin. Yosef kokhuh sunga aselut uva chu, asopite ho akou intin, Vayomer alehem, ipi kabolset mong mong um a, ipi kachonsetna um a, nangho nasopi mau mama, pa khat a kona peng, ipi jeh a hitia neibol u ham? Hijeh chun peng intin kap mai chu Yosef. Kap intin מתוך הבור. Yehuda jong aja, Reuben jong aja, Shimon jong aja, Levi jong aja. Yehuda, Reuben, Shimon, Levi. Sopi khat ihiu hilou ham? Neihuhdoh uvin, neingaidam uvin, kabolkhel um ahi, lungset tah in neingaidam uvin lang, kachonsetna um jongle, neingaidam uvin. Kabolkhel, kasuh lunghanna um jongle, Abraham, Isaac, Yaakov cha ihiu hilou ham? Neikhoto uvin lang, neilungset uvin. Yaakov, Abraham Avinu, ipu Abraham chilhah ihiu lou ham? Mikhoto them ihiu lou ham? Neikhoto uvin lang, neilungset uvin. Tahsa khat, thisan khat, lhagao khat ihiu ahi. Peng intin tia chu peng, peng, peng ahile, khat in ajah soh kei u. וישמעו האחים את צעקתו. Akana ogit le, apen ogit chu aja soh kei uve ti chu. Hinla, ache uvin, Bible lang chu sim leu chun, hiche kokhuh a kon chun mun gamla tah khat a agatou uve ti chu. Ipi jeh a mun gamla tah khat a agatou u o? כדי שלא לשמוע צעקתו. Apen ogit le, aka ogit ajah louna ding uvin, mun gamla thim khat a ana gane uve ti chu. Okay. Koimacha akhohsahna umlou u. Chulai a nasopipa penga, nasopipa kapma, nasopipan ngaidam thuma, nang imacha khohsah lou a, nangin imacha dingtil lou a, an tuitah a nagane. Yosef mu tabang Ruach HaKodesh namu lou ding ma jeng chu la. Ale tun. An neh nau a pa ga dau dau uva le Ismael chilhah te ho mu tau chu. Hicha chu ajuh uvin tin, khat ten akichoh u. Lamkah lah a an pu pa nauva hi Ephrata ti chu. Ephrat muna hi an pu uva hile, Rachel lhan an hopa tauve ti chu. Rachel lhan an hopa uva hi, Yosef ahung kap kit tai ti anu koma, "He nu, he nu, thouvin, thouvin. Pathen koma ngaidam neithumpi in, hiti ti hin ka u ten, hiti tin eijuh uvin, neihuhdoh in, he nu, he nu," tin akap kit tai ti chu. Anu koma merachem athum kit, anu koma atao kit ahi ta chu, he nu. Cha chu Rachel o hung ging e ti chu. גזירת שמים, לך איתם, זו גזירת שמים, Rachel in asei e, Yosef koma chun asei e ti chu. Hiche Pathen thilgon ahi, קבל אותו ולך איתם. Kisan in lang che mai in kanao, kacha, ati chu. Hicha chu, hiche thusim ho ive leu chun. Sefer HaYashar a chu iga sim ahile. Simdoh nia, kasimdoh nia kakai chu. Achu. Hitabanga Yosef kap a, asopite kap lou hel. Chazal ten ipi asei uvem tile, ijat vei mong mong kap ham ti chu asopite chunga, Yosef sopite chunga akana jat jouse chu. Sopiten abolna jeh uva akana ho. Ani tun. Yosef hi asopite lah lah a dinga ama seh seh hi ahi ti chu. Jerusalem kisuhset ding chungchang thu mu a. Ipi jeh ham iti ahile. Midrash Tanhuma, Parashat Vayigash, Ot Dalet na a chu, ipi asei ham iti ahile, Yosef Gematria toh Yerushalayim Gematria hi kibang ahi ti chu. 156 gelgel ahi hon e ti chu. Hicha Midrash Tanhuma in, hicha hi sao tah pi page 2 langa pi hi asei in, page 2 langa hi Yosef toh Jerusalem atekah na ho, abung achang ima jouse punga apeh na ho jouse apeh in ti asei in tin, page 2 lang jeng in tin, chu sim da tau hitin. Hiti chun hejing leu chun, Yosef hi Jerusalem toh tekah, Jerusalem toh kikhetna umlou. Jerusalem a chu jouse, Yosef chunga chu jouse, Jerusalem chunga chu, ase hihen lang, apha hihen lang, ima jouse, Yosef chunga chu tapou chu, Jerusalem chunga chu sohkei. Jerusalem, Yosef ahoidan kiseina a jong, Jerusalem hoidan kiseina a kibang. Yosef, chuti ahile Yosef Egypt gam a akum suh chu, Israel chate exile a ache diu. Yosef exile, Yosef chu Egypt gam a kisuhchanna dinga, jail a umna dinga, ahung kijoh dan chu, a process jouse chu veleu chun, a process jouse hi Israel te in galut iche nauva process ding jouse ahi ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, veleu chun, Ele Toldot Yaakov. Toldot Yaakov, Yaakov chate chu, atina dinga chu, Ele Toldot Yaakov Yosef. Yosef tia kiminvo pe chu, Yaakov Yosef kiti chu. Verse khat sunga Ele Toldot Yaakov Yosef ti chu. Chuti ahile Yaakov chate Am Israel te chu ipi ti kiminvo am, Yosef tia kiminvo kit ahi chu. Midrash Tanhuma in asei chu. Ale tun, langkhat kit na, chemtat te tabang in, chemtat te thusim hi koite thusim ham ti chu. Veleu chun, Masechet Baba Kama, Daf Bet Amud Alef na a chu, Arba Avot Nezikin, thil li ho jeh a, thil li, mainly, thil mainly ho jeh a hi, leiset chunga sapsetna thilse hung chu ahi ti chu. Jerusalem setlona hung um ahi ti chu. Rama Mipano in asei chu. Rama Mipano in hiti chun asei. Hiti chun Baba Batra in asei ti chu. Chuti ahile Rama Mipano in Baba Batra a, Baba Kama a kisei banga chu asei in tin. Ipi ham thil li ho chu, Hasor, Habor, Vehamvaer, Vehabaer. Hasor chu ipi ham? Hiche thil li ho cheng chu hung kisuhkhom teng le alina pa chu ahin sutuh jiuve ti chu. Hasor ati pa chun ipi ham tia le Chet HaEgel. Habor ti chu ipi ham, Mechirat Yosef. Yosef kijohna, Yosef kilelutna kuho. Hamvae. Hamivae chu ipi ham tia ahile Ze Hameraklim. Gamvelhi a che ho. Hiche thum ho jouse, Sor, Bor, Hamvae. Sor chu ipi ham, Chet HaEgel bongno lim semthu ho. Bor chu ipi ham, Yosef kijoh, Yosef kuho sunga kilelut. Hamvae chu ipi ham, spy ho, gamvelhi a che ho. Hicho cheng thum hin, alina pa, Masechet Baba Kama in thil li ahi ti chu. Alina pa ahin susah uve ti chu. Alina pa chu ipi ham? Lehavaer, Lehavaer chu ipi ham? Srifa, meikou. Hasor chu bongno tina ahi a, Habor chu kuho tina ahi a, Hamvae chu mitcho tina ahi a. Hahabaer chu ipi ham tia ahile mei tina ahi chu. Hiche ho cheng thum chun Hasor, Habor, Hamvae. Hiche ho cheng thum chun mei ahin tilou ahi ti chu. Hijeh chun Pathen in ipi asei em? Rama Mipano in alekhabu a chu, Atem omrim she'ani shoneh etchem. Tuchung parasha uva. O, nangho in, kei hin kan vetda e nei tiu na. Egypt gam a pat a kan puidoh u chu, Israel gam a kan thanom jeh uva kan puidoh u, tia nasei u na. Hiche jouse chu hoiya ahin sei u ham? Chet HaMeraglim. Gamvelhi a che ho. Gamvelhi a che hon, thu jat jat ahin sei phat uva chu Am Israel te in, O, Pathen hin eivetda uva, Pathen hin Israel a, Egypt a pat a eipuidoh u hi, Israel gam a eithanom jeh uva eipuidoh u ahi, ahin tiu chu. Ahin ti phat uva chu, Chet HaEgel pa chu hung sodoh kit ahi ti chu. Bongnou lim semthu ina hounau, ina chonsetna pau chu hung sodoh kit in tin, hung pholdoh kit ta. Hichea chu, hung pholdoh phat na chu, Beit HaMikdash setna pa chu hung kipan ahi ti chu. Chuti ahile veleu chun, Chet HaEgel, bongnou lim semthu houna, Hamva'eh, mitchopa, hiche cheng chun, Chet HaEgel pa, Pathen lunghanna meikong pa chu ahin sosah ahi ti chu. Tun, veleu hen. Beit HaMikdash Rishon chu ipi jeh a se ham, Shfichut Damim, Gilui Arayot, na, Avodah Zarah iti u chu. Milim semthu hou jeh, toltha jeh, jonthang hoi jeh a se. Veleu chun Avodah Zarah, tua isei u Sor. Sor a chu bongnou lim a chu, bongnou lim houna dinga chu, ipi hung potdoh am, bongnou lim a kona chu, bongnou jeh a chu. Avodah Zarah, milim semthu houna khat. Abana Chur toh Sanhedrin mi 70 ho sese, athao chu. Bongnou lim semna ding jeh a. Avodah Zarah, Shfichut Damim, tolthana pa jong hung um ta. Gilui Arayot, jonthang hoi jong um e ti chu. Hoiya kimu am, Shemot bung 32, chang 6na a chu. Vayaskimu, ti chu. Achaina lama chu, Vayashev ha'am le'echol, hiti chun adon uvin, aneh uvin, adon uvin, vayakumu lechahek. Lechahek ati chu ipi ham, Rashi in ahilchetna chu. Shemot anoi lama chu veleu chun Rashi in ahilchetna chu. Lechahek ati chu, lechahek kiti chu ipi kiseina ham tile, jonthang hoi pa ahi ti chu, sex kiseina ahi ti chu. Ale, vayakumu ati chu nale. Yakumu chu ipi kiseina ham. Rashi in ahilchetna chu. Ven ati chu. Rashi in Samuel bung 2, Samuel part 2, bung 2, chang 14na a chu. Yakumu na hane'arim. Hichea chu ipi asei ham tile, Samuel 2na a kisei chu, Yakumu ti chu ipi kiseina a aman am, ipi thuchenga aman am ti ahile, toltha chungchang thu a kimang ahi ti chu, Yakumu. Chuti ahile, bongnou lim semthu hou neh a chu, adon u, aneh u, adon u, enjoyment abol u, vayakumu lechahek. Tol atha u, vayakumu hiche Chur toh, nam, upa 70 ho atha u. Chungchang thu, mana lechahek, lechahek chu ipi ham, Rashi in ahilchetna chu, jonthang hoi pa. Bana vekit leu hen. Beit Sheni. Beit HaMikdash anina pa chu ipi jeh a se ham. Ipi jeh a se ham iti ahile, Biglal Habor ti chu. Kukhuh jeh a chu. Nale. Hichea Baba Kama in asei chu, thil li ho jeh a Beit HaMikdash se ahi ti. Rishon pa chu ipi jeh a se ham, iti ahile Sor. Bongnou lim toh, Hamva'eh. Bongnou lim toh, Chet HaMeraglim. Gamvelhi a che ho jeh tiu chu. Ahile tun, Beit Hamikdash anina pa chu ipi jeh a si ham tile, kukhuh, bor. Baba Kama in thil li asei ho lah a, bor, bor pa jeh a hung si ta chu. Bor pa jeh hung hi ta chu, anina pa chu. Bor pa jeh a chu ve leu chun, bor pa hung kipatna chu ipi jeh a hung kipan ham? Hiche pa hi bor pa chu Yosef kijuhmangna, Yosef kukhuh sunga kiselutna jeh a hi Sinat Chinam pa hung pengdoh ahi ti chu. Sinat Chinam. Sinat Chinam chu hoiya pat a hung pengdoh ham iti ahile, Sinat Chinam jeh a chu bor a Yosef hung kiseplut ahi a. Chujal a chujeh a chu Beit Hamikdash nina pa hung pot ahi ti chu. Chuti ahile Beit Hamikdash nina pa chu ipi jeh a kisuse ham? Sinat Chinam ajeh bei a kivetda jeh. Tua ahile, ale tun. Yosef chu Jerusalem toh akibang ahi tiu chu na, Jerusalem toh tekah ahi tiu chu. Chuti ahile, Yosef chu Jerusalem toh kibang ahi, ti tauva ahile. Yosef in asopite chunga asei. Ipi asei ham ve leu hen. Yosef sopite in, Yosef chu, "Veishnu oto velo ochlu dabru leshalom." Hung kihoupi nom pouvin, avetda uvin, ati chu. Hitobang ma a chu, Yosef sopite in Yosef avetda u bang banga, Jerusalem chungchang thu hung, hitia chu hung um ahi ti. Yosef chunga achu chu, achu jouse chu, Jerusalem a jong chu ahi ti. Yosef toh Jerusalem chu. Ale tun, akihounau ve leu hen. Yosef toh sopite akimu tiltil a, Yosef in amasa penpen a ipi ati ham? Atem meraklim ti chu. Noi gam velhi nahi ve ti chu. Nga kidong de le, Yosef chu gam velhi hilou. Ipi gam velhi aseina ham ti ahile, khonung teng le nangho a kona mi hung potdoh ding ho ani ro'eh khurban Beit Hamikdash. Beit Hamikdash Rishon toh Beit Hamikdash Sheni si ding kamu in, meraklim atem. Nangho a kona hung potdoh ding mihem ho hin, agam aga vetlhi diu. Hiche agam aga vetlhi jal uva chu, jeh uva chu, Jerusalem hung kisuhset lo ding ahi ti chu. Nale, phung jouse a, nasi jouse cheu chu le. Hiche a chu Yosef in kei vang kajao poi ti chu. Ipi jeh a jao lou, Yosef a kona koi peng o, Yehoshua bin Nun. Ephraim a kona Yehoshua bin Nun. Ale, tun ve leu hen. Yehuda in jong kei jong kajao poi ti chu. Yehuda a kona koi o, Caleb ben Yefuneh. Hinge? Yehuda nang najao pon, kei jong kajao poi. Adang si vang, meraklim nahi ve ti chu. Chijeh a chu Egypt ma asopite amu mu a chu atem meraklim ati chu. Agam velhi nahi ve ati chu. Egypt gam velhi a hung ahilou chu het chu Yosef in. Egypt gam velhi nahi ve ati nahi louvin. Chulai a khonunga Israel gam velhi a aga chena ding chungchang thu pa aseina ahi ti chu. Tun ve kit leu hen, Jerusalem toh Yosef chu kibah dan isei u hintin. Egypt gam velhi a che ho loi in hung kinungle uva chu mipite koma hi ve leu chun, Pathen in eivetda uve tia hi influence abol gam u chu. Nale, ale tun ve leu chun. Yosef in jong asopite chu meraklim nahi ve ti. Bible sunga leiset chunga kivet dan a, hoilai hung kun masapen am? Mihem chunga vet dan a, hoilai a hung masapen am? Hoilai hung kisei masapen am? Iti ahile, Yosef toh asopite chungchang thu a. Ale tu, Yosef in jolanga isei u kana ho chu, Mitlhi asenna jouse, Yosef in mitlhi asen jouse hi eihon inungsah u ngai ahi ti chu. Inungsahna diuva chu kana hung um ahi ti chu. Hichea chu veleu chun, Beit Hamikdash Rishon toh Sheni kisuhset, Beit Hamikdash Sheni kisuhset jeh chu, Kamtza toh Bar Kamtza te ajeh ahi tiu chu na le. Chuvang hi isei chai man lou mai thei u hintin, shortcut in sei tau tin, chai go tau hitin. Ale tun. Ipi jeh ham tile ba atamjo in Kamtza toh Bar Kamtza te ahi tiu chu na le. Hiche jeh a chu Jerusalem kisuse ahi ti chu. Ahipoi ti chu. Hiche masang lang peh a kona chu Jerusalem kisuhsetna ding sui kinam det ahitai ti chu. Koite chungchang thu ham? Masechet Gittin, Nun Chet Amud Aleph na a chu asei in, thusim khat, teacher khat, oja khat hin student khat anei intin, a student pa mi hausa, oja pa hin sum neilou. Sum aneilou jeh a hi, sum ahahsat jeh a hi, sum angaichat. A student pa koma sum athum. A student pa in, "Khoh poi, nabatsah inge," ti chu. Hin, "Nabatsah inge," tin, "Hung kilah in, najinu hin sol inla hung kilah in," ati chu. Chua chu teacher pa in jong ajinu asol in, sum la dinga asol. Ale, hiche a teacher pa, a student pa hin teacher pa jinu hi adeichat ahi chu. Adeichat, akichenpi nom, aumpi nom hinla, jinei hi ipi alo di. Ale, teacher pa in ajinu sum la dinga agasol ahile, pa in ahin hen den ahi ta chu. Ahin hen den intin, delay ahin bol, ahin delay in, ahin delay pi. Khat pa teacher pan jong ajinu hung lhung, in hung lhung mong mong talou hi phat a chu aga nung hol. Ka jinu kahin sol chu hoilang gei ham tia aga doh ahi chu student pa koma. A student pa in, "Nahin sol ni nia sum kahin pe a, hung kinung sot a hung kinungle ta chu la. In hung lhung nailou ham," ti chu. Ka thujah dan a, lamkah lah a, chapang khangdong ho, gollhang khangdong hon, kichepnan anei tauve, aumpi uvin, asuse tauve, atiu chu la. Tin thu khat kaja e ti chu. Hiche najinu hi ngap ding ham ati chu. Chuphat a chu khat pan jong khen ding a shortcut a kahin sei chu. Khen ding ago tai ti chu. Chuti ahile, khen leng, khen leng la, ketubah a chu, ka jinu kakhen ahile, hijat jat sum kapeh ding ahi tia kana jih ahin, hiche sum ding jat chu kanei jou pon ati ahi chu. Khat pan, nakhen nom le khen in ti chu, a student pa in. Sum chu, a sum chu lungkham hih in, ken nape nange, ken nabatsah nange, namansah nange, nadei, namansah nange ti chu. Chua chu khat pan jong, hinge neipen sum chu neipen, ka jinu kakhen de ti chu. Ajinu akhen, sum chu ape intin ajinu akhen ahi ta chu. Ale, akhen jou nunga hi student pa in, chintin, teacher pa aji kikhenpi nu chu aga kichenpi ta. Phat hung che, hung che, hung che jou nunga hi, asah ding phat asum lah, asah ding, teacher pa in sum lah, asah ding phat hung lhin a hi, sum nei talou. Khat pan ka sum neisa tan ati, khat pan kanei poi ati. Nanei lou ahile thil khat kahe, ka in a na hung tong in, nana toh ding um e, an hon ding, ipi hon ding, ipi ho bol le le ding ati. Khat pan gapang e chu, an hon le ho, ipi ho, ipi le ho bol ding agache ahile. Gapan ahile, koi ham ajinu chu, a student pa jinu chu, ajilui nu ahi chu. Hitia hi bu athohpi, bu ahonpi, bu gadop lutpi, serve abol. Hichea chu bu neh nauva jong ding intin ju ho asunpi. Ju asunpi na hin khat pan mitlhi lungpum in ajilui nu amu a, hitobanga kichepna ho amu ahile, apuna behseh a mitlhi lum chu, hiche jukhon chunga chun avalut e ti chu. Hiche nia patna chu Pathen in Jerusalem suhset ding hi sil anam den ahitai ti chu. Chuti ahile tu chu ngaito peng u. I parasha uva Pathen in, i parasha uva bung 34 na a, aka ogit pau ajai, aka ogitna pau jeh chu a main point, Pathen lunghanna main point ahi ti chu. Kana pa. Hia chu, kana kiti, mitlhi kiti hi punishment jong hintin, punishment a kana jong um intin, hung lhung ding, Mashiach hung na ding jong kana mama ahi ngai e ti chu. Haka a mitlhi lhunna chu panna lou a mitlhi ilhunsah jeh uva Beit Hamikdash kisuse hi a, lungthim pumpi sunga kona Pathen ngailutna dihtah jeh a mitlhi ilhunsah uva, ihung pot uva, ihung kah uva ahile, Mashiach hung na ding jong ahi ti chu. Hichan chun ngaphot utin, i parasha u hi akeh khat jong iphah jou lou ahin. Adang tamtah um nalai in, Kamtza te Kamtza, Bar Kamtza ti ho jong hi, Ashla HaKadosh in asei dan jat chom beh a, najah khah lou beh diu chom beh a aseina jong um intin, hichu itoh khah man lou diu tan tin, chan chun ngaphot u hitin, Esav kana ho jong chu iphah nailou ahin. Hichan chun ngaphot utin. Iseidoh ho jouse Pathen phattheiboh piu hen lang, iseidoh ho jal in, hitabanga kana chungchang thu ho iseidohna jal Pathen in Beit Hamikdash gangthei pen a eisahdoh peh na ding uvin. Tisha B'Av jou jou le, ahilou, masanga jong, Mashiach hung theina ding Pathen lampi eigonpeh teitei u hen lang. Hiti chun Pathen in phattheiboh piu hen lang. Eiho jong Pathen thu lang ihat cheh cheh uva, Jerusalem ngailutna dihtah ingailut theina ding uvin Pathen in ilungsung uva eichenpi tahen. Baruch Adonai le'olam, amen ve'amen.